Doti, bo se phaiya ko. Bo se phaiya ko nahla. Like rwkha, nono chao. Ano da rw. Ani live no da rw sagari. Hello sis, hello bai Monisha. Mai de saka sagari. Like done, malai. Okay, thank you, bai. Two like, three like wngkha. Three like wngkha. Char jona tongo tei khoroksa subject tongo. Boss phailiya ma bohok sai tongkha. Boss tamjani imang rok bo nukha sido kirmai singsa. Naising manliya ta. Mai chawi se phaina bo kata kuti bai. Nwng le boro sajak tong no, ang atomsa saisi manya. Nwng samani Instagram o habwi nai se nugwi rwo. Hai khe swng pai bono taisa. Tamni mang nuk hwnwi. Twma twma je nuk nuk khana kirmai singsa sabo hwnjak. Eko bai Monisha ang ko abo ta bai Bindiya tamjani imang nuk bo chwngno. Tamo imang abono swng nai gana. Bo ta kata kuti bai mai se hanya po mai chakha hinwi swngo. Da Prodip mai chakha ang, nwng mai de chakha saka de, like rika di da Prodip kisa. Khorok bwswk like khaikha ba tin jona, tin jona ko sabo like khai ko khairi di to. Hi, hello Sukumar. Kata kuti hinwi swngo, kata kuti bai mai chanai bo bo. Ang kirima sing, tamjani kirima singsa sai re. Emne bo live o phaikhe na da sai tong bai khe na nwng. Comment rok khai ya sa, ang le sai maya. Na khe boni itsa twi ya sa bo imang nugo rok hinwi. Tamo mui muna hinwi sa, o loti bai sisa o, loti. Nwng le tamo bai chakha bai Monisha? Tamo photo simi hinwi sa Mister LS. Screen record bwla haini bagwi photo simi ta do. Ang koi ekta comment khai. Ang koi ekta comment khai bai sao, sao. O muitu manjak kha nang gai bono nugui. Hwnkhe sati gana ta imang nugo rok habaio. Nwng nukmung nukya buisu se nukbai sio ta khe. Ang simi se nukya kho. Ang simi nukya kho. Ang bono nuknai si tini khe thwikha khe muya bai hinsa o muya sinai chwng miya muya jakha. Muya bo kamle ta bo hello tamo pic simi rijak mwkhang phunui ko phaitwi kha da Projit like khai rikhe di like khaiya hinwi sati wa nai do mwkhang phunui khe sabo kwtal tong like khai ridi do right side o three dot tongo oro thangwi like khai rikhe di. Photo khai naiya, akai hwnsa o, naidi, nwng bwswk ma nainai. Hi, hello, hello. Tini boss nukdi hwnwi khulumnani. Tini boss nukdi hwnwi khulumnani. Boss no da taisa nukdi hwnwi khulumnai. Ang le nukya bo phiya. Ang nukhala log loge no phungo bacha khaino nwng sajaknai. Hi, hi, hi hwnwi voice message khai sanai waisa direct. Sabo kwtal o. Bai Konika phaikha, like khairikha bai Konika, mai de chakha sagadi, tamo songkha. Special tongo chini live o tini. Tongdi. Kha kwchang tamo? Kha kwchang Kokborok. Baiya, baiya. On hinso, ang boss no nukdi hinwi khulumnai hinso. Norok mang nuklai tonglai sini. Ang kai tai nukla net slow ni bagwi comment se khai maya wng tongo thaising ni simi. Oh, haida. Ani khai net paijak sa haibo net free maya diba net free bai hi choli tongo bai. Ni sa peto mwkhang phunuk re hinwi sao number se like rwkha ri to. Tamo aswk din khe live khaina rwngya. Tamo aswk din khe live khaina nungya nono. Nukya nono, oh. Miya rok khe current rok phaiya wngwi watwi rok wajak ekdom pura hai wngwi bwgwi live khai miya do. Sabo kwtal tong hai 5 like si right side o three dot tongo do jotoni saka o kona o. Hor thangwi like khai ridi sabo khaiya kho please. Da Monjit tamo mai chakha sagadi. Monai ang khai tamo mui, monai nwng khai tamo loti loti loti. Ang bo chakha mai mangso bai. Nwng tamo mui bai chakha, loti bai ang like rikha. Okay, thank you. Sabo like riya kho rigadi. Right side o three dot tongo oro thang like khai rigadi. Kule 5 like no like. Chicken bai hinjak wa. Mwkhang phunuk ya, mwkhang phunuk ya hinjak. Omo no mwkhang ta. Omo khai tamo bo. Bokhorok himna nuk tong tamo ri. Boss bai ang jati se kwlai ya hinjak. Bo boga phano agoi boga ram dang kamo. Bogaram, Bokchorono da sini hinwi sungo nono, nwng Bokchorono da sini po. On hinwi sao. On, okay, thank you. Bai Manisha comment khaidi, ala torok salaidi. Hai, 50 hinwi sao to, 50. Thangkha ang mwkhang phunuk ya khe kun right hinwi sao. Biyang thanani, chwng ta phani phani sao nang sai ma. Nang khai miss khaisinai ta hwnkhe. Ang like rwliya tini. Ii, tangwi riyang nai se nang hai hai. Hello, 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 hello. Hello, bai, tamo khe tongsa? O, eko haino tongo, live khai tongo, ta norok bai kok rok sanai, norok kwtal hwnkhe subscribe khai do, like khai kho hwnkhe, right side o three dot tongo, oro thangwi like khai rwgwi do, please. Right side o three dot tongo, jotoni saka o do, tei o jaga click khai kha hinkhe no, obo phaiya na naidi. Like khaijaknai option phaiya do, naidi herma mela naina da hinso. Herma mela mwkhang phunukya ni bagwi like riya tini sa wng Domorjit hinkhe nono ang bai Bindiya bai line khai riya nwng like riya khai. Do please sabo tong like khai ridi maya doya khai. Hello mwnaiti. Tamo chakmajwk bahai tongwi sok. Hello Tara dakoto. Tini bachwino short video rok shoot khaima rwkha na nwng na? Tamo bai mai chakha sakha dra. Nwng phai se like bari bwla na, ang khe saisi maya sabo like rikha swng maya gwnang hinwi tongo. Boss no si naisingma tonglaio. Boss sina mai phla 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 khe chai phaisi to. Mithigwi se tongkha na. Ang like khai rikha bole bai. Oh, hambai to, hambai mai de chakha sakha de. Nwng biyang ni wngkha kwtal da khe subscribe khai to. Riya ang le tini mwkhang phunukya ni. Mendra kaino nang bai Bindiya bai kuk kaiya. Khailiya han satio. Dara tamo mai chakha sakha dakoto. To khirai da to khirai bo tini go live video khai tongmani biyang je lama bole chini yang ya bo dara. Bo chini yang phaiya na boro chini lama rok si nugo. I love you hamjakha han sao. I love you po theleikha. I love you Khakchang Debbarma. Chaya gonja tamo mui, tamo mui songkha dara sakadi. Khakchang like khai rwgadi do, right side o three dot tongo do, oro thangwi like khai rwgadi. Khumrokni rwdi photo sao. Haino ma khaisinai nyamo. Song pati naikha. Ai dara, da koto sai khna rwgadi omo, oi, bini chwla tongo thansa. Domorjit ta khai biyang chini borok hamwi pasai rw phaiti kha bwlasa. Okay, like ri kwlang kha to jati buko naigena kubui da. Bwrwi like rijak. Bakpal de bakpar sai tong di bo ano se. 6 bwlasa, o 7 rwkha na. Okay, okay, okay. Biyang thana ba bai Bindiya phain da bo ni bihik phain ble ni girlfriend. Mai de chakha bai, i mai chakha nwngai mai de chakha sagani mo tamo Ariel da. Ariel. Alu no mosteng, alu no baja, dal no bwtwi hinwi sao. Alu mosteng, alu baja khai thole thogo, dal bo thokjago ang. Dara nwng do chwng phainai bwle, obo o 13 tarikh o. Hello, hello, sab kwtal tong. Ma oro khe taisi 21 nukjago, taisi mobile o khe like khe rikhe ti rwdi alka hinwi sao. Ai tamo no rwnai khe saga de. Bo photo rwnai khe, ni photo ri na da khe sadi. Ni photo pan tebai tongnai se ang. Khakchang Debbarma mwnwi tongkha. Rwliya borok rwsinai. Borok rwsinai di like hinwi sao. Muktwrwi rok phaiya de wngwi tong chwla kwrwi ni hinwi sao. O semol sabo tamni muktwrwi phaiya wng tong nini kwpal. Mwnwi naithok nini khorang belai khwnathok hai da. Okay, sate. Eko 13 tarikh phaikhe nini dukan cold drinks rok nwngwi ses khai ribainai, Maggi rok bebak songwi se khibainai, aswk naising tongo, mobile bo kwrwi charge. Bwswk tong ba? Koto asere charge. Norwi rwkha like dong je, i tamo hai silo dara, i hai ta khai di. Nwng Bai Bindiya no manglak naidi, ang nono Bai Bindiya bai kaiya hwnkhe. Khachuk Tiprasa, bai nini mwkhang nukya hinjak. Omono ang, omono ani mwkhang. Ram Sunar, hello, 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 hello. Right side o three dot tongo, oro thangwi like khairigani do norok kwtal ba, please. Semol tai Ram Sunar, norok like khairigani do. Khachuk Tiprasa, right side o jotoni guna o three dot tongo do, oro thangwi like khairi do, please. Norok kwtal wngna subscribe khai 22 hwn so like done. Okay, bai Sample, tini nini bagwi good news tongo chini thani. Katam sa, katam sa, tam sa, 22. O, khe charge rwdi, boss phaiya sani phaba charge rwdi. Che kho bai ang mai hinse, o, che kho na, nwng biyang ni wngkha sagadi. Tamo bai mai chakha bai nwng, ang loti bai si chao. Good night hinse, o, bihik phaina nai kha khar kha ta. Change khaidi malu, ani yang bo bui nugo sao sap tongmani nini gana. Kwpal. Ai tari phone like khe rikhe di. Gulu Raja no photo change khaidi hin tongkha, bini ang sap je nuk phone. Helicopter bai se phaisio tari phone tini gari bai, gari bai phailiya bini gari bai. Gari company call khailiya da non tini. Tamo, ani sakhe sudu, ani sakhe sabo, Lisa khe sabo, hwnsa ang no bo jaga like rinai sapai je. Ko right side o jotoni saka o three dot tongo do, tinta dot tongo, o jaga click khai di, hwnkhe no like rijaknai phainai. I am back, hello RP mwnai, bye. Wngkha nini kha ko sabo nuk, nini ayang sabo nuk sagadi swkang. Khai di so, sabo nuk ba. Ang tamo photo rwnai sa khe tabuk tai. Bo photo no rina ba. Ang ri sumani ma. Omono ri ri sumani hwnkhe. Sablai nuk ba ko. Bai song tongo kwpal hinsa. Boroni bai bui. Tei phunuk tini bai no buino. Gari bai phailiya ang. Gari kisa jotno khe tonio tabuk. Uff, bai bithi tongkha hinsa. Like done. Mane gari jotno khai tonti putako 3 months bagwi. Oh. Ani mwnai dara mai de chakha sagadi. Ani mwnai kwrwi ang bai mwnai khajakna da i khajago khajago. Tongkani ang phainai, nwng phainai sing khe nwng tas thanai hinkhe ba ang a photo ri tonwi bwlasa. Bai ang subscribe bo khai rikha, like bo khai rikha do. Okay, hambai do Khachuk Tiprasa, nwng biyang ni wngkha sagadi mai de chakha. O bai ang simnani si bai, o simnani si na, o. O, o, o. Nwng tini si kwtal phaiya na ani live o? Nwng subscribe khaijak da? Ang daily horni 9ta o live khai do, phaidi do ani live o. Bai Sampli tamo mai jaga sagani gorom gorom tin truck no nukha le ang truck no waisa ni screenshot ri narwkjak. Medicine kwbangma abo no train ticket cancel khaikha ang. 14 o se nogo thangnai hinjak flight booking khaikha ang. O 14 tarikh o se na dari pon malai do, malai di, malai di, tamo no malai di, 14 tarikh o phainai hwnkhe ba nini nogo 18 tarikh o se phaisinai do, bai Sampli nogo 18 tarikh o thanai po, haiphano dari pon ang bai ma malainai do. Ang bai malai di kisa. Ei thansa gesega, gesega, gesega. Haikhe taisa photo change khainai, haikhe. Oh, Khumulwngni si bai nini video tini si nugo ang. Oh, Khumulwngni da. Oh, hwnkhe nwng tabuk de nini phai de ani live o. 9ta o horni 9. Haibo Sunday o khe ang live o phaiya do horo. 9ta o phaiya ta. Like done, okay sister. So, hello bai Jina, mai je chakha, lamsogo no nani live o. Malainai hinsa, dara nwng bag nana hwnmani bo bag bai bo bag bogwi thangkhe ang aro block khai rijak ang. O Tiprasa twi rohor sidi. Ang aro block khai rijak kwrwi kha, o do 18 o phano phai di hinjak. Tamo mui bai mai chakha. Sadi kisa hinsa. Ano da hwnkha bai Sampli da hwnkha samani dara ang khai loti bai chao loti. Loti khai thokjago ang. Nwng tamo bai jaga jaga dara. Ba dara ni gan khna tokle, nini khorang onek khna tok ba, ang khnai tongkha tini, srapsa. Akon bai hinwi sao. Nwng mai de chakha hinwi sakha mo, Ariel, Ariel no na. Mai de, o, hwnkhe nwng dari bono se sini nai gani, dari bon bo simnani ble. Tei sini laina gani. Ang khe chana bai alu rukjak tei toktwi rukjak. O, o, o. Nono subscribe khai di bai ang. Okay, thank you, hambai do nono. Nwng dari bono twi sini nai gidi ko. Chakha wak gudok bai. Wak gudok? O, wak gudok da, wak gudok. Wak bahan gudok da? Ang se khu hwnsa o, ang mai chaya tini pua, tini khe gorom gorom mai cha tiya pho. Buphuru man mwnai khajaknani sadi mwnai te twdi hinsa o. O dara abole tabuk saimanya ko jora rok mankhe sawano ta. Da Prodip nwng borok si hinkha mo o hinsa bai Manisha. Ai on hinsa o. Ang cherai rokno siniya hinsa o. Bai sajak khairikha. Bai ang, okay, hambai do. O, nwng to sini glak, o, bo phano to sini no hai ta. Nono jora mankha live phai sister, 9:30 PM. Phainai phaidi. O, nwng aphuru da phainai blue, okay. Blue chahiye, blue chahiye, blue chahiye. Tamjani rok sogwi tongo o. Soi jona se nai tongo na. Blue de diya, blue de diya. So, okay, subscribe hwnwi full swikha, watch time katung phuto, ang nini omo ang jehetu nini comments nugwi paikha khe ba ang remove khai rwkha do, subscribe hwnwi full ta swidi, SUB hwnwi swi rwdi do mwnai. Beng kwmai thangkha, tini mai chaya no gorom gorom maio siniya jo. Okay, tini mai chaya no gorom gorom maio, tini mai chaya se gorom gorom boss le agoi bai sampli le boss mai chana thango, boss se chwngno thansa bai ano imango nukphu tamjani abo tini sapaina phu bo abo naisingwi tongo bono ang. Hello friend, I love you, love you, love you, love you. Blue roti, norkha dara. Dara, Sarathino sari gadi. Sarathino sari gadi. Ani bepare kisa. Bai sam tamo mui bai mai chakha, bai sam mai sise akon bai hinsa. Watch time ka tongo hinjago ta to, ang bo saimaya bui sao ta mwnai. Tini kok rijak tongo, khoroknwini photo phunuknai hinwi. Phunuknai, phunuknai, phunuknai kwpal. Bengdin thangkha khoroknwi se, khoroksa se tong sio tahu. Phunuknai hinwi saka ang phaigra ta, phunuknai se swngnaigwna. Gosijak diba bo phunukdi hinwi. Mwnai, mai chaya ang tini hinsa tamo about kwrwi. Tamo abo mwkhang kwrwi live hinwi sao. O mwkhang tong bwle screen record simo. Lisa kok rwjak photo phunukna hinmani. Ako to saka ba. Tra saka ba phunukdi de hinba bole Sara love you too saka. Come and meet with me Sarathi. Da Ripon bai hamjak lai di, kwpal mai de chakha, mai chakha, nwng mai de chakha, sakari dol mai de chakha. Like khai rwgwi do, nwng le kwtal tabuk hapai dorok ba. Come in Kolkata, Sarathi hinsa. Thang thang malai di, malai di, Sarathi beng thangkha. Nono manwi rok pai rwna phu, shopping khai rwna phu, da Ripon thang di. Okay sister, tata do, ani live time wngwi tongo. Okay, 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 bye. Haiphano ang thangwi se mangalak ta ang khe. Ang thaisingo se on khai doro bai media aro tongkha belai kisa. Nokha philigwi tongo sini. Nokha philik tongo. Biyang chini watwi wai tongo Sonamura phaising. Hinwi sao nokha philik jak ekdom pura philik philik tongo watwi le waglak tini horo wakha wai manjakha. Like khe rwgwi kiris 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 kiris. Sarathi hinwi jani chwla tong thansa lachiya de nwng I love you, I love you. Sal phai khe joto se I love you hwn tong pai sio. Hai bagwi thaising ta thansa tamni sakha nai da khumni photo si ridi bo ani photo si ta ridi bo. Bai nini para borok sa ani para mandai o nini para borok sakha khachuk Tiprasa on on. Hello bai Susmi. Bai Susmi malo. Mai de chakha sakha de like khe ridi bai Susmi. Ang tong Sarathi hamjakna da hamjakna hinkhe recharge khai hon di ano. Sarathi hamjaknai da je hamjaknai tabuk I love you hwnai se number sanai bebak da Ripon ayang pathuk rwbainai. Je hamjakna muchungnai da Ripon bai hamjak di, je number nangnai da Ripon number na di. Bai nang khe borok rijak mandai ni se hang mwthai. Tini kisa mood off bisi tongman glak do. Abo tangwi mood off sa. Tamo ang ani channel ni mung swlai rikha tini. Oi dara ang bani channel search khainai man phai bwla. Nwng phaiya hinwi sao phai bwle. Phaio. Like khaijak bwle. Okay, bai Susmi mai de chakha sakha di. Bai Bindiya khe nono Sumi mang hwno. I love you Sarathi. Joto nono I love you. I love you Sarathi. Sarathi biyang thangkhe rikha like. Okay, thank you. Ano masa BM nai ridi hinso. Monu Debbarma, o BF nang phoro, oi sabo Sarathi, Parathi beng sabo, oi sabo bwrwi nang duri line rwbai gedi Monu bai, duri please. Sa bwrwi nang maichaya kho pori tongo, o maichaya kho na, tamui rok saka bo bai Susmi, ani para Khumulwngo no bai, o Khumulwngo se na. O, hwnkhe waisa chwng malai lai ta. I love you, Sarathi, Sarathi bini khalangkha tabuk hai. Ang bai mai, bai ang mai chaganai guna khipu bai. Okay, mai cha di, okay, mai cha teisa phai di to, Sarathi nwng bwrwi nang khe ang Ranu Mondol ni number riwano. Ei, beng thangkha Sarathi ni tos bo bwrwi nang bo sab sab jin bwrwi nango, ani oro phaikhe bwrwi nango, bono ani phaikhe ani live o phaikhe bwrwi nango, ani number nango, ani tamo tamo nango borok abtwi mangno. Tini belai bwkha kosto wngjak lisa. O tamo wngkha ba? Tamo wngkha sakani berakha hwnma rok wng thangkha. Iko le tongo, chwla naithok phaimani gede nwng kwtal na di. Jete dao X ke, sujug dao next ke, ma khne diba, jete dao X ke, sujug dao next ke. Iko next no sujug rwkha de kisa Monu no bwrwi naithok phaikha, agwi chwla naithok phaimani gede. Atwi no bo mora comment o bo haino ulta rok pori o bo jo e Monu Monu agwi Monu phuna lasia Sumi Sumi hin sai tongo. Lana hwnmano khe bola lala lala hinwi sai tongo ang sa ma mwnwi sukha. Mwnwi tong phun Sarat ang bai propose rwjagwi. Ai biyang thangkha Sarathi. Nwng aswk propose man tongma biyang kwmai thangkha mwnai nini achai song khorok bisu khoroknwi. Khoroknwi dori dari bo nono hamjak tongo dori recharge khai rohorgari bo. Gulu khe biyang sa gulu biyang chini thangkha thaising phainai. Mobile charge kwrwi chao 22 si, ai 25 hin chao. Bo bai Bindiya phaikhe se phainai bo bai Bindiya miya, bai Susmi, bai Bindiya miya, gulu bai ano imango nuk phuto. Amo bai khe je nugo hin sao, sara ya bini live o, ani live o phai comment khai sapainai bo. Yobono naising tongo gulu khai sanani khwnana bagwi bwrwi ham tongkha kulo thansa ba. Abaino kobor chai tong. Thansa o photo ta ridi hin sao. Khumni photo se ri tong di hin sao. Lisa ang alka jaga kisa berai phaigra na teisa phaiya do. Okay, nwng kai loss miss pan khainai se bai sampile photo rok no gola gola. Hai de ba hansa i. Tini sapaina photo boss kata kuri bai maisa na thango bai sosni. Kata kuri bai maisa phaigra. Phaiano sao, sapaiyano hwnwi sapaigra thung, tam khe chini imango bo nukha. Ang bo berai phaigra. O, no berainai simang si thangbai sio na, gari reserve ri rohor nokno. Good night do. Phaidi khwna teisa, ing khwna le Sunday khwna le phaigla. Ang Monday o phaiya. Ai khwna Saturday si bwle na, sorry, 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 khwna Saturday phaio, phaio, phaio. Asina khwna Sunday hai ma tong tongo. Beng thangbaini, beng berai baini noro aswk gari rohorna nangno sabaini. Ani photo phunuk ya khe ang norok kwnwi ni da mwnai pic phunuk, tini photo phunuknai se khoroknwi ni kok rwjak. Ko bai Susmi po bai Sampli bai dadi bono kok ri paijak kha. Ma phunuk sinai tini ang phaiya sak publish ta khai di. Okay, okay, dati phai di do. Ko boss ni bo kok khna bai di kisa tam chini imango swng kwnwi no bai khe je nuk phu bo. Nini baba son job da khai manai. Ehe, akon do honso, akon do honso. Ang bai Susmi nukhe tini khai nuk sinai ni da. Gulu bai malo na. Gulu malo. Gulmal. Norok ready nung na le naina bagwi. Ang khe sida tam boss phailiya, boss no naising tongmani ba boss toi phaiya. Bai Susmi mwnwi tongkha. Tini khe good news mangsi boss bo sawani imang ni kok ang bo phunukha photo wngmaio sailap kwrwi on hinwi sa bai mani sa on hambai do nwng on tongmani bagwi. Bai Susmi song bai kok sadi bai mani sa kok sadi. Hai hinwi sa hai hai da Ratan Manik like khai rwgwi tara do kisa ani 14 like wngna na 15 kari rwgwi tara. Tini kunu jaga tongwi bwkha swrangya. Are, haino funny funny kok sakai, haino bwkha swrang thangani busy khai tongdi. Busy khai tongkhe haino bwkha swrang thangnai. Mora bwsai tongkha jo. Bai Bindiya se. Iko wak tangomo, wak kata kuti bai. Tabuk phla phla sai phen dung, hwnwi saklang hala. Bo phaliya. Chabaya khudai sido. Mui thokana ta kusu. Phayang tongkha ta. Ba khwnano muchung sukha ta amjini mang nuk bo tini. Live khaimani loss wngjak. Bo thik khe chai phainai bo mwnai. Live khaimani loss wngjak. Thik khe pura chai phainai bo, phainai phainai naido. Ba thaisingo koita o thangmani bo? Noita aat dogo thangmani wngkha do. Hwnkhe ba adha ghonta kathok twi wngkha bwlasa. Phailiya. Maida chakha Susmi hinsa bai Susmi maida ko. Randy Orton phaikhe, "Hi, I am back," hinsa o phaikha lasa. Bo habwi se like khairwgadi Randy. Bo habwi se khwnai tong khwna comment khayawi jak. Kido saimaliya. Ai boss tura tong sakre boss. Nwng tura tong. Sabo kwtal tong right side o three dot tongo oro thangwi like khairwgadi do please, right side o jotoni saka o three dot tongo do tinta dot oro thangwi like khairwgadi please. Jai ho please. Thwinaini khe boss ni imang swkang khwnanai to bai Susmi. Tarpore khe obo photo phunugwi risinai nongno. Je phano wng sitwngna nongno phunugwi risini twi live o. Je wngna tongma wngkhano. Nini para biyang sa Susmi hinwi. Ai sabo tong comment rok khailai di. O comment rok rwjakliya. Baksa bag abo dang thangkha se miso. Ang borok hamya wng kha tei waisa. Borok hamya tang di dara, borok kaham wng di, borok hamya tang di, nwng borok kaham wngwi chwng belai khusi wngjak se dara. Khwnaya sak, nukya sak, mai mui chaliya mwnai. Bako khai tabuk boss phaikhe se kok bangya ta. Bo phaikha hinkhe bini kok swkang khwnanya gana hinwi tongo do, aboni pore se ang khai phunuknai live bwswk jora tongnai bai nwng. Ang khai tongo do 12ta jora rok bo tongo, 11:30ta jora, ani kunu thik kwrwi. Emne 11:30ta jora rok la tongjago. Teliamura o, Teliamura o pho. Bai Bindiya songni nok gana o da. Mobile rok tung bai khe. Fan o kisa nobar ma cha rwgani to mute khai. Norok fan bo, bo khwnanai se mobile tongo hinwi se ang mute khai rw do. Nwng comment nugwi tongo, comment khai di. Ang khe Khowai ni Susmi so tamo khai nwng bai kisa sadi. O ang de ang kono khaya. Bini gana o no mane o. Khe bono aro thangwi nwng bai malai nai bole. Join khai di joto support khaina muchung khe join khai di sabo sabo kwtal tini malai lai. Mobile tongo hinwi se kisa abo ma phwranchio ang. Fan o nobar cha rwui nai twi phaikha taisa mobile. Ekdom pura mobile tung phlai thango. Dotino charge bo tiki ang nani palang tongkha mobile ani. Tamo comment khlaikha norok naigena. Hello Lisa, ang join khaikha ta anchok. Hello bai Dipali, like khairikhe tibai. Hai phano ang nogo tongjakya do mwnai Agartala se. Oh, oh, oh. Hwnkhe Agartala thangkhe malai di bai Susmi, malai di. Tamo join Susmi ano da sa anchok. Join wnglai di hinwi sao ta, subscribe rok khailai di hinwi. YouTube ni rang da mankha nwng, manya kho, manya kho. Manya kho, chini gang rok ba Susmi sis ni romang se jak manlaijak bwle. Susmi de sis ni romang se jak manlai. O, aro ta, aro ta. O, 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 hamoni bagwi ta. Bank thangbai khe hin tong bwla ang bo bongno. Aro da gorom patwi tongo le bro. Boss phaigra tw, boss phailiya. Boss mai phla phla chai tongkha na. Bai Susmita live o phaijak hai si bwle. Bank thangkha. Aro no o, ang bo thangwi phaijak hinwi sao, o, nwng bo thangwi phaijak. Hai phano bai Susmi khe tai kutul liya pho, tini photo nukya khe kusu kutul liya pho. Tini bono je khe phano photo ma phunuknai. Tini photo phunukya khe le yok liya no hai se ang le. Boss bo phailiya bini imang kok sana hwnmani mai chabaiya khuna ta. Emne aro sabo sabo tongba. Bai Susmita ni aro sabo sabo thanglaikha ba. Berai phaikha ang boss bo aro no. Tangsa boss aro ta, boss bini imang kok sabai di sai khe di boss no naisingwi tongkha hinwi sakha kisa. Ano invite ri tongkha Lisa Star Maker o gan rwchap gana do live ni ta thang khudi. Okay, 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 rwchap gra di. Dodi ano simi phone se phunuk. O sidi mwnai sao. Oi bai kiting hor kaham, hello hor kaham. Lana like khai khai lana. Chris Brown khoi tamo parasa. MB paikha photo rok si nugwi lakha, nuk lakha. MB paikha free man ble, 5G khai free man ble ta Khowai Amarpur. Hono nung khe jang boss bai BMW aro ta jang o boro aro tangwi tongwi lai. O boss no kisa sai rwkhe di bai chabili. Boss no, boss bank khar thangkha ba. Boss tamo sapaliya, boss le. Chwngno khibi khina hala bini imang ni kok sana hima se. Nek suri langkha. Boss bahai chwngno hai khibi hai khe thang tongwi kha ba. Bini imang kok khwnana bagwi pura excited wngjak khwnana bagwi ang le. Boss le, boss no. Boss ni sogok rwjakmani waisa phuru teise, taise sogok se ma rw sini. Are you connect to my channel? O, ang khe Kalyanpur ni si, o, Kalyanpur ni da? Kalyanpur, o, khwai Kalyanpur ani dol sinijak tong bole. O, nwng dol Milton songni nok gana hinda muno. Dol Milton no twthai sini YouTube khai bo bo. Rwkha bai Kormoti. Okay, thank you. Lana maide saka saka de. Are you angry for me? Sabo, sabo tang ang jolinai bana. Nongni yango watwi da wana nai, sini yango khe watwi wana nai tongo. Sini yango miya watwi wasoka ekdom watwi nobar. Pua, maruk suka ble phunuk di nwng nini photo. Ai bai sampli nono ang photo send khai rikhe bahai no sadi nini obo Facebook o. Yang tei khe jati gusti rok bo nuknai ta. O Kalyanpur ni da gana no bwla munu hwnsa. Gana no hwnkhe bai norok sinilai se tonglai na nai nai gede tera sinilai. Yang tei khe bai jati gusti rok se nuk painai na ha. Swba bo phailang ha naigra de. Amarpur, Ampur, tamo para hinsa. Ampur ada hi. Hello, hello, 1 2 1 17 like de ne. Den dan mwnai ang mai chawi tong kudo ang chajak ya rok wngnai hwnwi se comment khaima risio ang mai chabai comment khai sinai do mwnai risa. Chadi chadi tok khikrok wa khikrok bai. Da biye. Nwng ba dadi phano bwrwi randi da mano hwnwi swngwi tong hwnla aswk kwbang. Nwng tamo bwrwi randi rok nang tong basi basi elina tongwi ba. Suwano nwng le. If you are still connected to my channel, mwnwi suka. Nwng borok bwrwi randi no naituk tong hwnla hwla. Nwng aboni bagwi da, dadi phone, dadi phone, ang samani, ang samani hinwi tong. Nini YouTube ni bagwi WhatsApp group khaidi. Khaina hin tongo khachuk Tiprasa, khaina naio do, group khuluknani naio. Nwng Facebook tei ani about o thang, ani channel ni about o thangwi nai. Facebook o thani do, Facebook o thangwi nai ano request rohorgadi nini channel tamo, ai nini obo tamo sadi. Nini bumung tamo sadi Facebook ni ang accept khai rwmani hello 22 hello sagadi. Post like rinai tarpore sapaidi. Imang ni kok tai alada kok ta sadi phiyung phatinai waisa oboni sadi. Nini imang kok sadi hello sabo kwtal tong like khaidi khaidi to please sabo kwtal tong right side three dot tongo do jotoni saka o tinta dot tongo oro thangwi like khaidi jar kwtal o on on okay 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 khwnai sinai bai Susmita le jesa bo chugo ang nukna bai se kok okay. Kaijak sidi dadi kaijaknai 13 tarikh o dadi bosong nogo thangwi kaijakna naio. Bo sadi hinwi sa mora phaikha bwlasa. Sadi ba, boss buini life bo se guri tongwi bo saya kwrwi eko sadi yang excited wngjak Gulu Raja. A bai twi BM bai bindi, a bai twi. Haino. Twi kaisa ni ata. Twi kaisa ni ase. Imang mar tong tini norok ni sa. Bai Susmi bini imang kok khna lai gina. Khwnagra tamo do sadi tamo sabo kwtal tong like khaidi di please do right side three dot tongo jotoni saka oro thang like khaidi khaidi sabo kwtal tong ang le saimanya sabo sabo tong but view simi se nugui tongo ang 16 jona aswk khe gorom jao bai Susmi bai sena saisiri hinta kha tamo sakri boss bahai khe gorom rok wngkha abo aswk saisui maliya line by line sadi do ang se porinai pwlani live o to nwng saliya ani live o khai ang nahai. Bwkha bising bising pa pori wani khe pori pori bai se tong. Jani jani pori na bai se tong sadi line by line sadi. Sini bo hinwi sao. Oh, sini bo na sadi wngkha hinwi sadi sadi sadi. Lachi lachi nang ya se sadi ang sadi wng tong na le. Tamo Gogomoni para munu hinwi sao. Oh, Gogomoni para. Ang kwtal nwng bo jagani hinwi sao ST Tripura nwng kwtal na subscribe khaidi do ani channel no ang mandai ni se. Nwng boroni wngkha sagani ST Tripura. Tai right side o three dot tongo do, oro thangwi like khaidi gidi. Beng thangkha sana khe sa side mora nini swkang hinwi sao. Thansa bai Anisa ni kok malaimani. Da ko borok se malaikha hwno imango ba. Borok malai sadi da park rogo da nakhai samni nok rogo phano sadi. Sa thaske sadi line by line. Sino haida muno hinwi sao. Boss le, boss no mwnai, nwng bo phunuk kha khe phunuk sidi. O, nwng Milton no sinio, bo khe bwrwi no hachal, sinio, sinio, Milton no. Ani Facebook ni mung Sanjit Tiprasa. Nini khe Lisa da baijak, Sanjit Tiprasa hwnkhe ba nwng bai abo swngna le, kumui swngna bole, truck da nwng truck. Ei khasuk Tiprasa nwng truck da, nwng kumui da. Do akon, okay, ang khe Monu, tamo Monu Bonkul ni se, o hai de, subscribe khaidi do, nwng ani channel kwtal wngna like bo khaidi, right side o jotoni saka o tinta dot tongo, do thang like khaidi kisa, bo boroni. Athaibari ni Milton da hinso. Athaibari borok saimanya do ang. Tamo khai oko block khai bobo. Hinso ang khe ba kumui Sanjit da hinwi se. Okay, hwnkhe nwng ano rohordi to. Request rohordi ang accept khaiyano. Asaram ni, boss beng thaka swijak tong tamo. Swijak lengwi tongkha. Line kolokma dang tongkha. Ang tini se nini video nugo. O, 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 ang khai kumui da hinse. Bini mwnai masa tongo chwla ta hinse. O, haide amo khai saimanya ang tongkhe bono vlog rogo nugo tai bini bwrwi no nugo ta. Hwnkhe bini bwrwi rignai rok tamo tago rignai rok swngwi tongmani ang bini vlog rok naio do. Hwnkhe ABT borok bai AB o friend bo wngjak tai hwnkhe ang boni contact rok bo tongo amse bo tamo se nwngjak ang se bono block khai rwo hinwi ani number delete khai horkha puta Milton. Emne ang khai bini number block rok khe khai ano tongo kwtal phano. Ke tangwi ba abo khai rwkhe chini saimani. Sadi hinwi tamo saya kwpal boss kwrwi khai kheno saimankha ang Mandai o phai tongo. Monday ni dino ani dol ni nogo mane o Mandai bo para o da pro di bo para o nwng phaina nai tong. From ni. Ampura Ashram ni da mono hwn sao. Hwn sao. Wama tamo yakung thwi phaikha sle. Bothrai thaijak thaijak. Imango ani nogo thansa phaio do, hinkhe le sabo ani nogo no phaio. Ako beng danger rok phano wngnai sa kisa terep khe ma poriganai. Ang tamoni bagwi ani aro phai hinwi sama se thansa ano sao bosto. Okay, okay, okay. Kunu hamya kwrwi khobla saga da. Pa imango ani nogo thansa phaio do. Hinkhe le sabo ani nogo no phaio hinwi sao. Hinkhe ang ma sayo. Sao norok tamoni bagwi ano aro phai hinwi pa boss welcome le hwswi hinya tang khaina ani nogo phaisi hino baio thwilainai. Sama se thansa e thikya thikya thansa si sapo ang pachikha ang pachikha bosi se kang sapo. Mono nwng ano da Milton hin sa na Lisa no anso. Ano se sai tongna bo, o nono anso nono sapo. Hinkhe nwng kaijaknai khe, kaijaknai khe hai de. Uff, kaijakna nai khe. Maiya love. Kwtang kabo thansa se sapo thwikha. Tini khai nini khai thwikha Milton ni gari da tong hino. Tong mino so mono hai. Mono so Milton ni gari gari bole bike se bole. Bos tam tam je nukha tini saimani. Hello, sabo kwtal tong, like khaidi gadi, right side o three dot tongo, oro thangwi like khaidi, kwtal hwnkhe subscribe khaidi, right side o three dot tongo, jotoni saka o do tinta dot tongo, oro thangwi like khaidi di, sabo kwtal tong, 18 jona borok tongo, like khaidi gadi kisa. Hwnkhe hwnkhe ba tabuk khe nini kok mungsi kok sinai nwng tamo tamo hinwi sakha na boss no. Thikya. Tangle ang tei poriliya comment. Tep tep khe naima tongnai. Sabo sani ni ganani bwrwi mwnai ang bono nukjak hai wngo o comment. Kapiyang kobor beng thangkha. Nini Facebook nini no DP rijak da. Ani no DP rijak do, Mandai bazar gana ono. O hai da, ang bujiya kho hinso. Bini kok se paiya kho, bo swi tongo, typing khai tongo. Imango nwng bosongni nogo thangpho, hwnkhe ang bo bosong nogo thangpho. Amo se bo swngdi khe bo chwngno, tang khaino norok phaisa chini ani nogo, hwnkhe nwng tamje hinwi sadi khe bo. Tang nwng tamje hinwi sa abo phaisinai ta. Hwnkhe tamo wngkha aboni pore khe swi tong ta bo, typing khai tongo, naisingdi aro. Bo kaijakna naikha pho, aswk kosto ta khailaidi, alka jaga naitukna thanglaidi, naitukna thanglaina phaidi, never give up sa, oh my oh. Kaijakna naikha hwnkhe onyo jaga thangna nango hai khe, watwi phaina nai tongo munu. Nini yak bo da nokha gorom sa, nokha watwi khe wana nai tongo chini yango. Athukiri le tongo hai phano nokha biyang jani phlik phlik wng phaio. Buini watwi bai tongna hai ma tongo. Doti sadi bo charge kwrwi bwswk tong kho charge kwbang. Nwng bai ko dari phone bai, bai sampli no photo phunukna kok hwnwi tabuk ang jala rijak tong rasa. Bo photo no phunugwi rinai. Ang sai manliya sai kwlang gari charge paiya sani. Borok naisingwi tongkha, duty rwi tongkha, duty. Naina bagwi ekdom ready wngjak. Ar bai phunugwi rwna da, ar bai phunugwi jeswk phano wngkha. Bo jeswk phano hinwi sai tong, koita tongwi jeswk phano. Ar bai phunugwi rwna, ar bai. Gosi sadi, ar bai phunugwi rwnai. Gosi khe paio tabuk, ar bai tongo phunugwi rwnai. Sadi ta mwnwi di, sadi tamo phunukni aswk kok ta sasi di chao. Ai boss tamo biyang thangkhe, o odek se cycle ang nahala tamo. Mwnai nini nok khe Mandai biyang phaisingo sogori o. Hai thansa phaidi fight hinsa oma fight rwlaina. Boss biyang thangkha call phone khainai se ang. Suwang se ang call khai khe nwng khai number nukjak thanai. Buini number man thanai bo jodi mwnai ang ma thang sinai to. Bai Susmi naising sini naisingwi wngjakliya ma thang sinai bo boss bo nala tei sabaliya. Ang walaiya nwng bai hinso. Thansa khe ano sao. Iko tabuk se pasa pai bo buini live bo thangjak ta pura saiman tongo. Buini live bo thangwi chwngno odek modek khai kwcharwi tongkha dori sabaini phapat. Bai nwng WhatsApp group khai khe post ridi nini YouTube channel. Rinai, rinai. Kisa busy to. Okay, bai Susmi, phai phidi sadi ano kubui khe mar khe sini suka. Ano kubui, oh, kubui de, oh, wngkha bo dadi puno bo call khaikha hamlasa dara nwng ba. Ang malono hamjago hwnwi. Oi, mole nwng wansugwi se sasina ta. Nwng wansugwi se tongwi nagai buini live bo hap tong sadi boss. Ang thangya keboni aro do hwnjak. Hwnkhe ihi thansa to nwng tong hiya diba, nwng tang khaina phaisa, nok tang khaina phaisa ani nogo hwnkhe ang malono hamjago hwnwi sai rw hai de direct. Ang kisa khi tongo amai. Wansukya kwbang borok khiuya tongno. Yes, sadi. Dati bwsao bini live tini jagani khobor sao nai ta dara. Hwnkhe tamo kacha do, ang malono hamjago hwnkhe tamo wngkha. Nwng question khaimani alada, bo answer rima alada se wng tong ba se wngkha oro ba. Mora, chao khata hinso. To kabo chamani, wak bekereng agwi wak kata kuti chamani se khina mujai khi tongwi kheno bo jaldi hinso. Ei ar bai phunugwi rwnai, ar bai photo phunugwi rwnai nwngbo jaldi jaldi. Nwngbo cycle phapat taratari. Ang comment swi tongo tabuk. Okay, comment swi tongo mai o. Naising manglak jodi 1 minute bai rohordi, protro khe rohordi. Imang kok ba nwng se nukma ba tamo wansuk nang hai protro khe rohordi. Thilaini khe nong comment rok nugwi ang tini. Phunukdi, okay, okay, ar bai phunugwi rwnai do. O ang nono miya horya da. O phunugwi rwano. Yabon phunugwi rwnai. Bathak gati, ang toilet o se khikorok sugwna. Sudi, sudi. Doki phunuk sidi, mwnai ang thang sidi, chao. Ei, phunugwi rwi sidi ta, ar bai. Ang no naitukna se nangnai khe tabuk. Ar bai phunukna thangkhai ah jaga mas manjak sinai. Nini bai phunukdi KTM. Ang aro thangkhai manjak sinai. Ah jaga sawi khe buji khana le bosaka. Ah jaga habwi kha hinkhe no nukjak sinai abo line line. Aro je tongmani bebak nukjak bainai. Oro bui tongno, ang jati gosti rok da tongjani, ang live o tamoni sana, ni sabo kisa kisa lasijago thansa no. Mo ba nwng tini imang nukma hai se wngkha bwle, nwng ano lasijago hinwi samani. Ang nogo phainai ano lasijagwi tong phai samani same no bwla se boss bo ang simi se nukya. Ang khe tamo lasina tong hinwi sao hinwi sano, wngya aboni pore khe nukjak khe nukjak hinwi sao. Ang jati gosti rok nukmani hinkhe, ei bai Susmi nini amorok da tong, Facebook rok da tong, tamo rok tong, Facebook o tamo bumung rok sagadi. Borok bo komiya kho ta. Ye, twi se pai thangkha. Pen kubui se khachik man tongkha sido ano naisik bai di. Tam sakhe are. Oi tongo mwnai, ei bai Susmi tamo rwjak sa nini Facebook. Ang dang nono flash khe phunugwi rwnai kho, 10 jona tongo, sap sap tong comment khaidi, sinijak mang khe phunugwi rwnai. Mora sap se nadi. Hinkhe ano khe thansa, boss nwng kisa dogano thangdi hinwi. Boss nwng kisa dogano thangdi. Lachiya sile. Borok masa lachiya, boss no se dogano thangdi sai tongkho. Lachi khai bahai live khai tong. Lisa khe kisa kirijago thansa. Ih, bo nai kirinani. Mami tini kha. Hingke ang khe to. O mayo, mole ekdom ang muitu ma rwgwi torwi sinai. Dogano thangdi boss hwnwi hwnmani. Phunukdi tamo phunuknai se phunukgano. Wngma abono mwnai Susmi hwnwi no Insta bo mono, okay, okay bai. Susmi Debbarma hinwi search khai do rohorani khe direct kililik khe waisano tutung khe sri hwnwi. Omo le ang pura tei pokliya hai se. Dogano thani nwng kisa bo swngma le ang tei pokya hai se. Tamni bagwi ba dogan thangdi hinwi sakha na saimaliya. Twma amswk khusi hinsa, khusi no, khusi no tini onek hwnkhe hinsa twi o bahai kwnana bagwi hwnkhe, hwnkhe hinsa tongo. Bai Susmi no ang resi ma rw sinai pathogwi send khai ma ri sinai. Oro se siniya mang ang bui nukmani. Hello, sab tong like khairwgwi de, right side three dot tongo, oro thang like khairwgwi de, jara kwtalrok comment rok khailai di. Tini no tamo khe tamo khaisa bai haino tongo, live khai tongkha tei kok rok sainai kwtal da nwng Joyusna, Joyusna da, Joyusna. Like khairwgwi de, right side o three dot tongo do jotoni saka o, aro thangwi like khairwgwi de kuna o. Khe tei kwtal hwnkhe subscribe khai do kisa. Tamo no send khainai photo photo. Nwng khwna ma kapnai belai mwnwi kha nwng khwna da. Dohok khe tini horo no kapna o haino sai sai thapra phung thung tam re. Ang hwnkhe biyang biyang guri tongwi kha sai se manliya hinjak. Hwnkhe nwng olo phailiya diba boss nogo taisa phailiya diba o hinjak. Tini pic kaisa rwdi hinjak. Rinai, rinai. Wngma. Gulu, gulu. Gulu. Boss no kisa dogan thangkha din sati pumar wngkha ble. Mamayo. Aswk swang swang khe norok le nugwi tongo. Nadi ang le pura mwktwi thang biyang biyang je si sogwi tongo. Norok khe ano se nugwi tonglai jai chaiwi. Mora jok. Bo jaga rwnai jok. Kobo o Facebook o. Ono khe ang borojani thangwi se borai chai, borai chai thwikha. Olo masa bai se malai tongwi sio. Borai chai thwikha? Ma. Borai chai bai tangwi thwi tongwi kha. Olo khe ang borojani thangwi se borai chai thwikha. Tamo borai chai bai thwi tongwi. Olo masa bai se malai tongwi sio. Bo bai malai tongkha ang bai malai di. Ulta palta uansuk tongsi. Morai sa. Boss ni kisa dogan thangkha di. Online kaisa ang muitu manwi tongo. Tai pokya online no ang ha. Kaham khe sadi hinjao. Tabuk se office ni kam paio, sadi tabuk. Takhuk bukhuk song, tabuk sabai se da rendi maya jaka saka di. Thangya sao. Biyang thana tam thangya rok hinwi sai tong bai khe ang sai manliya. Olo khe ang chwla masa bai se malai tongwi sio ang. Boss bo aphuru khai sikla chama jora ang tong twi kha ta. Sikla chai tongwi kha ta boss taisa. Chwngno khibi kwlangwi ne boss taisa chwla bai malai tongwi kha bo. Omo le ang mwkhang se nuk manglak norok bai malai kha hinkhe je jak phano tongo sangse sangse malai nai bwle. Ang nokni mwkhang phan nai mano. O kok rok muitu mani ma mwnwi bwle mora rok. Chakha tini meso party o. Bajai khe kisa phunuk di dara. Nwng se dogan thani hwn nwlasa, nwlasa. Ang ya, ang ya, ang ba kiri suka hansa churu. Tini only. Tani kiri ba. Sino. Se, ya. O, ang mwnwi suka. Kuno wngya malai di. Ai sabo bai malai nani. Boro malai nani hinwi sai tongkha. Boss. Okay, Anju sister, okay. Nwng kisa dogano thangdi boss ako. Duk raja, Rosenen. Oi bai, love you, my. Ma, tamo? Bai kharok kakjak aswk ang bai se, o, boro malai nani. Ani wansa wife no naiya first o, uff, phunukdi ta. Ulo khe borok gorom gorom. No, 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 impossible abo. Wngwi maya abo. Wngwi maya abo. Thangya hinso. Bai nwng vlog da khai, khaio, khaio, nwng nai naidi, thu ani vlog rok nai naidi. Sabo, tai si swngwi tongkho nwng, swngno sabo bo. Swngno sabo mwnai. Abo kunu wngwi maya kunu dino. Hwnkhe nwng nugwi tongphai kha hai da boss amtwi rokno. Okay, bye sister. Okay, okay, dara. Good night. Nwng nugwi tongphai kha hai da. Nwng chwla ima loi hwnma da hai hai nugwi tongphai kha. Chwng da omo, chwngno sao, iko nini diba ne. Ulo khe borok gorom gorom wngkha hinwi chwngno se sai tongo. Imang rogo se khe nugwi tongwi phuya ang khai ba mwktwi thangjak kama khe alada jaga se imang nuk tongwi. Hello, Lakshit, kaham de? Lakshiti, Lakshiti. Nini mung soi tamo? Anisha, Anisha. Ani mung soi Anisha. Ha ha ha, ang khe nwng bai malainani chao. Ang bai de malainani, imango malai di, ang bai malaina khe mwkhang le malai malai sai maya. Bo swngkhe nwng o chwla bai malaimani khe nwng khe tamo wngkha sagadi do. Chwngno simi sadi kha. Ang bo aswk le bakpar ya ta. Nono bakpar hinya bwle. Abono sao doti malai di norok wamui. Chwng doti malai khe tamo wngnai ba? Malu no, malu bo wngliya amtwi rok le. Ang amtwi rok ya. Thansa jati. Good morning, good morning, tabuk no bwkha tong khe malainai ta, malailainai, o se imang se nugo ang thansa jati. Ko, thansa, nwng le kubui da, mwnai ni kubui da imang nugo ang tini samani abo? Khe nwng bo nugo, bo bo nugo hai da? Khe ang simi se nukya ba. Khe nok kwnwi se bwkha mili lai bwla se imang rok bo mili o. Bejal tongo nwng abo. Dal mein kuch kala hai. Malu bo mar, nwng bo mar thansa. Abo imang no so. Imang phano belai mar wngkha tabole. Nwng tamo bo swngna da uansukgwi thu. Tamo khe nukma kwlai kha abo. Ang bo no nukya bwlasa. Tin rogo no nugwi tongo. Kere thwikya ang. Doti doti sijai ma phainai nuk khele. Ketai khok phaikhe, ketai khok like khairikhe do. 20 like complete khairikhe ketai khok. Hit, hit. Ketai khok like khairikhe right side three dot tongo do kuna o like khairikhe. Da tongna muchung phano tong maliya ang. Mai chari gana do mane. Okay, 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 bai Susmi. Hello, mwnai Lisa, ano nini live lamsok tinai khe rikha. Okay, okay, dara hambai. Tini tei bo nuk sinai wamayo tini ang le ta nuk thung no kwnwi nukna khe nulai thung ulta palta phano bem philwi nuklai tonglai di ang sai maliya. Tini tamo jani ba nuk no ja. Sweet dreams, sweet dreams, sweet dreams do advance. Nini khorang thanda wngwi tong bwle nini so. Bimol Debbarma nwng ani channel o kwtal da like khai ridi do tei subscribe khai ridi kwtal hwnkhe right side o joto ni saka o kona o three dot tongo oro thangwi like khai ridi do. In nwng kobor wng sinai kha so tang kobor wngnai ne banda kopi kopi bike banda kopi bike thansa hinwi sai tongkha na gari. Banda kopi bike thansa tamo wngjak kha sa nwng bono khai rikha like okay kerai khok maidi saka saka ni thansa chwla naithok si imang. Boss tamo ma kwlai khe mukthang khe chwla naithok ya hai ya bo imango sim de chwla naithok thansa chwla naithok si imang mukthango naithok ya diba. Hai omo tei ta hwndi sweet dreams tai ano onek mano sweet dreams guluk rasa sweet dreams. Imang kaham nukdi sida raijoni je imang kaham. Buini sai jotoni imang kaham nukno nukdi. Bai nini live naiwi ani bwrwi bai kok ma sa Hai si wng sio, nini kok belai khwna tongo. Hai da nini bwrwi bai kok sama hai si ma tong sio hinwi. Hambai, hambai, live o phaidi khwna bo. Mwthango nukya, nukya kho ang. Mukthango nukya kho ang. Photo nukya kho diba boss. Photo phunukgani tabuk ang nono. Thansa ni photo phunukgani tongani. Khorang le khwnathogo hai phano bukung kotor ta. Hai de. Oh, nini de bwswk tor ba bukung. Bai please blue hinsa okay rinai. Nwng hinsa tamo ano ba nwng hinsa khe. Anda nwng hwnma kwlai kha. Pepulu dang, tamo pepulu. Pepulu dang. Tamo. Hello bai, hello, hello, pepulu nung khana le. Imang nuk, imango khe bahai sinisa. Hwnkhe bahai khe sini phunuk ri. Okay, thansa ni photo phunuk rinai to. Ketai khokno swkang blur ri rwgana. Kabui tongnai salo ketai khok. Ketai khok thana swkang sai kwlang di to, blue narik rina nango. Ani ya, nini se bukung kotor. Nini tei kotor hwnbwla se tokbak rok hamman hwnbwla se nini bukung o kwpal. Imang bai mili glak hinso, imang ni sai real o tei naithok bai Bindiya. Imango khe thansa no sinio ang je, oh, nihi emplu si. Emplu. Like khai rwgwi di, nwng ani channel kwtal ta subscribe khai di, right side o three dot tongo do, jotoni right side top kuna o, jotoni saka o kuna o three dot tongo, oro thang like khai rwgwi di do, empuru phano, tempuru phano. Ang nini live naina bagwi se ani bwrwi call cut khai rwo, nini kok khwna tongmani bagwi hai da, o mai o, nini bwrwi choli jagan bwlasa hwnkhe, kwpal thwilai kha hwnkhe ang le saimaliya, thansa mwnwi tongkha, nini para. Biyango sa bai hinwi sao. Ani para de Mandai o se bwle nini le biyang thang, biyang sa bai bwswk jora live tongnai. O 11ta jora rok tongano. 11ta 10-15 jora rok phano tongwi mano do. Ketai kok. Ang mokol si nukya bwle bahai khe khainai kha. Ii nahala nahala tam tam sai tongbai bai khe ano khai rikha na hai phano sai mankha ang. Ketai khok blue nai sinai da sakha re. Blue dada da sadi. Kongrai tongkha. Nono se hamjak o hinsa o mayo. Sabda ada hamjak. Ha? Ano hamjak phano ano manglak bwle. Thansa mwnwi tongkha. Imango khe sinio ang thansa no sak phango khe. Oi tongani ang phunuk rinai. Ar bai phunuk ri siwano do. Ar bai phunuk ri siwano. Mandai da ani Khowai o, Khowai ni mang se ano oro borok bango. Hambai bai hinsa tu. Ani bwrwi joli jak ya nini live si naina nai tongo. O hai da, okay, okay, nai di hinsa di. Ang bai sinijak di tabuk hinsa. Malai di bai video biyango naharnai tu si nukya lol. Ei da yango nai sidi kuna o, wai saka o. Mwnwi suka Lisa no khe bo maya. Thansa ni se Lisa. Lisa no kebo maya thansa ni se tight ni ke tamno tight ni ma khlai khe. Samno tight he. Thakhe tight do tok. Mano ma singsa. Mandai bo para hinsa Mandai sogori ya wani hinle borosa. Biyang biyang go nahar nai bai hinsa. Ei photo nai tong di chupchap khe asugwi. Ha ha ja Barkathar ani Sargoria ani khe Soigoria Sogoria. Noigoria rok le kwrwi ta kwrwi Noigoria rok Sogoria simi tongo. Barkathar o nini thansa dukan se hinso. New name dukan. Ang tabuk dukan se hindi sinani. Ang aswk no seleo nai bai. Ang aswk no seleo bai. Ang rokoi sinai. Rokoi si tongnai se rokoi tongnai kho. Dos koria tongo jo tongnai nwng. O bai tamo aswk mwnwi khe nwng sa. Ang live o mwnwi na bagwi si phaio. Bai thansa tamo bike saka achukjak sa. Phulkopi bike. Phulkopi. Abo tabukni model kwtal. O bai mistake ang aswkno seleo se. O hai de aswkno seleo rokoi si tongo. O acha ang bo rokoi no video khai tongo ai live khai tongo. Sulo goriya khe kwrwi da, je kwrwi kwrwi sa goriya jim se. Phunugwi rijin da boss, naina da, photo naina da sade, ready one, two, three, start, ready, go hindi. Ketai ano bo support khlai, ketai rok bai se, ketai khorok re tam se swnam da bai khe channel ni bumung rok ma thal mali ang ma mani. Bukhuk warnai kha aswk ta mwnwi de, aw, pura warjak, 10 foot wngjak. Phunuk di hinsa. Mukha bo bai bata kopi bai si bele phul kopi bai. Ar bai phunugwi rwna sadi, reveal khai rwsina hinkhe. Ar bai phunugwi rwsina sadi. Dukra ja, ros channel. Mani lai khe bai nini mung asol tamo Anisha, ANIHHA, Anisha. Nini le tamo bumung sadi asol. Do ano bo support khlai bai di. Ang ketai khok rok, metai khok rok, templo, emplo rok ang support khlai lai di pu. Bini nini chwrai bwswk tor kha, ang class 1 o pori tong bai bini ani chwrai. Phunukna da sadi har bai, hinkhe phunugwi rwsinai. Hai khe send khai rwmani bai bini na. Tor kha hinso. Bai tamo photo o khe mwnwiya. Mwnwiya diba kwpal. Mwnwima rok nukya de twma norok le. Twma ano bai khe nugwi tongla. Phunuk di ano hinso. Phunuk di, oi phunuk di mangphu jotono. Bai ani bwrwi ni bo nini mung haino o hai da ani sada. Omo khai same se bwlasa. Sabono support khainai ang ba memory da, ha? Memory da. Aro oro support wngnani. Memory no nwng. Tamsa dati hinsa tongkha. Borok bwswk tong ba? Masa jotono tong le swang nai bwlasa. Phunukna khe phunuk di. Aro bai phunugwi rwna rok abo. Ang nono miya hormani abo. Abo khai phunuk mano. Emne ang aro habwi thang khe abo se nuknai puilani abo bo nuknai. Photo bukhuk hoi tongkha je hai da. O tamo nini bukhuk ma hai sa joto real suno man ma hai ma. Real da? Real o mwtwi da nung bano? Mwnwijak si kisa amo abo haiya ihi nukya bai. Khwna live phaikhe mwnwiyawi selfie twi phaidi. Okay, wngkha mwnwiyawi ko mororok. Tanga tengna sai komo se. Mokhai mwnwijaya ta. Naidi dati hinso. Ano hordi. Okay, nono horano hinkhe wngya hinso. O bailisa tamo nwng bwsai nakha de hinjak. Ih, nakha bwle kwpal nok nukya kho tiban bwsai no. Mama lana nwng biyang kwmai tongwi nukyo. Mayung ano sukrang le nono ani kalbari nwng khobor se manglakha nwng biyang khat tongkhe nini bai ani phunuk di keti. Sai mankha le. Bai nwng buphuru kaijakna sa, iko nini kumui no swngdi buphuru kaijakna hinwi. Peplo nini kumui no swngdi buphuru kaijakna hinwi. Mokol bo yasa chikon, yasa kotor wng. Ani ji mokol yasa kotor yasa chikon wngna bagwi ni yasa kotor yasa chikon khai nw gara. Khi kuphuru sitwi kuphuru khi oro suya ano phunuk di. Dati, okay, phunuknai. Hordi, hordi. Ang no bini bwsai se to. Kumui le biyang ni ba bai. Iko ni kumui swngwi nai di, o kumui hwnla je oi hwnai abo ni kumui. Bai nini YouTube channel ni profile naithokya kho. Okay, change khai rwano. Change khai rwano do khwna. 16 jona phaikha photo phunukna hwnmale. Malo phunuk di obono. Ang bejalo kwlai khe sai maliya. Bai ani blue biyang kwma kali sido ani blue biyang thaka thansa London ni. Kumui bo nini live nai tongo ha. Bai i. Biken. I koni gidi ba ni kumui no gidi ba norok. Comment khai tongmani aswk no gidi ba. Kumui hwnla popo oi hwnai gana he ala. Tamo je oi hwnnai rok abo. Kumui hini hingkarala sabo oi hwnnai di. Kumui hingka di. Tamo bai borok tamo photo naina hwnsa sao. Ni kumui ni bai ani photo naina hwnsa o. Good evening. Mwnai good evening. Kumui hinsa teo. O Jasparia, o Jasparia. Bo se oi hinsai tong, amo ya kumui hinkhe. Oi wngkha tipo. Nu, nu, nu. Tamo nu, nu, nu wngkha se. Hello kumui, wak bahan buphur charinai, wak bahan buphur charinai bo. Panda invite ta khaidi bai, mangso pai, mangso painai se. Panda invite khai manglak do. Je mangso chaya rokno simi se invite khainai. Tamo nini bukhuk kisa phano loriya na joto video no. Screen record se khai tong bai khe. Bungnai ba lorinai ba hello kumui sabo hinwi sa. Sabo je kumui sai maliya ang bo. Masa wano hinwi. Chasma se. Ani tini ang chasma nwng tangwi gosi sa kumui rok hinwi. Nwng sabo ba ang no si sidiya. Ang mangso chaya. Ang wak bahan si chao bai. O khe nono wak bahan no charinai. Bai Bindiya biyang thangkhe. E bai Bindiya talo phunuk risinai soi soi nwng tongkhe nwng kwrwikhe phunukliya. Bai rok lachijago, soi lachijago. Phunuk de iko tong bwla se, "Hello sister." O soinen my blue su senjo. Ang blue nai paijakha ta abo mano hino. Doti doti wngkha tongo. O jasper, e jasper ya! Boroni jasper rok kumui tong, aswk boroni jasper siniya kuya rok kumui tong khe. Siniya ang bono. Nwng kumui jang phunugwi rina tabuk tongkha de. Wngkha nwng kumui. Nwng kumui no nukha naigadi. Tati tati ko naigadi tongo tongo. Naising tongo ang eko nwng kumui dati dati hinsa bai nwng bwswk jora porikha sa graduation complete wngkha eko nwng kumui no naibaikha de kwpal nwng kumui no chwla kaham ma pura. Tamo abo hinsa photo ta nini video post khaima jaga se sa o aro da sa kaham khe se nukya tangwi nukya sai kok kwpal nwng kumui no aswk phunuk tongma sabo photo edit khaijamo borok edit khainani omo bole. Edit, edit khaijaya phano, oi bai sampli phaiya nwng hai da, da kono tang phunugwi rinai tei kaisa. Tei kaisa kaham ma phunuknai thansa pai. Ang nukya bai, biyang ba kumui mokol se nukya, ang nwng nukya khai tongdi, ha naiklai tongdi nukya khai. Imang bai milikha thansa satiro, Manju Kumar, ang mar no satiro. KTM phunuk di. Wma, bwswk jona borok tong. Wama, 18 wng thangkhe. Wma, horong ya se borok koi migla. KTM phunukna hwnkhe tabuk. Amin thepajak, sabo samo bai. Ani sakhe tamo aswk sikon sa wngkha. Mami thwilainai. Ang atwi tongmaya sao. Ha naikhlai tong de. Mokol nukya hwnkhe. Ha naikhlai tong de, mokol nukya khai. Bai Bindiya tamo dati off live video off khai kha sa anso. Hai bwswk bahai no naithok jabai khe sakhe noro. Horo wngya sa borok komi glak mane tabuk hwnkhe phung da anso. Tabuk bo hor no hai phano hor kuthuk se borok komi hai ta. Amo thwinai khe ansa. Thwina naikha. Tangwi thwinai sa. KTM phunuk di kuni. Bai sampli to tong saga de. Bai sampli to tong sa de. Phunugwi rimana ko. Bai sampli to tong sa de. Aroni from jo. Thansa mwnai ba tamo aswk kwkhwi hai wngkha pha. Guluni age bwswk sala ansa. 19 plus. Rok le bahai khe nungnai ba ha o naikhlai tong de, pua thansa bwkhanai ma rwk thansa. Doti doti kaham khai phunuk di. 15 jon aswk o sab sab comment khaikhe di. Sinima da tongbai siniya khe da tongbai KTM phunuk di hinsa. Okay ko. 1 minute ni bagwi only. Only 1 minute naidi ko. Phat phat naidi sab sab tong ang comment khaidi phat phat nukha kai comment khaidi. Wa hit wngkha tamo hor ba khua bujini ang. Saimani ang, saimani ang. Comment naigwi swkang. KTM please, oi phunuk kamle. pua hit wngkha. Tamo horo ba kuwa da na hakor thuknani, kuwarok hakorrok se kuthuk ba hwnjak. Thansa aboni bagwino dukan ano thangdi hino. Kumui chwla kaham no bwla hai de, naithokma nani kumui. Oh my God, wak no nai khe tei naina nangla. Nwng haino same same wak no nai khe nono bo naina nangya. Ani KTM bo mar no hit hit hit. Full copy bike se bwle, edit khaijak photo phunugo, edit khaijak ya, omo joto edit khaijak, sab sana wngno edit khaijak hinwi bai hor kaham, okay hor kaham, sabo sa abo chwla hinso. Siniya de mano ro tere sininai bini sabo abo. Lana ani kumui se abo ani kumui. Kumui se. Sabo wak ni sao. Iko ang tam hi sai tongma khwnai di ba chwng photo phunukmani omo se wak no nai khe tei wak naina nangya phungkai bono bo haino wak no huidi bono kari di tai kebo no nai nangya. Bai nwng cherai phuru Pepsi duda chakha, chakha tang Pepsi ba chaya wngnai ba ang sai mano chao sabo tamo sai man. When will you come tomorrow in life, sister? Nini pic ya omo hwnjak. Mama ani ya puthu chakla. I ani ya no buni si. Tabuk gift rina bagwi ready ang. Ako nang ta. Tuma gift rinai. Hai de ensa e lana. Haino. Tuma gift rinai. Photo phunukha ba. Gift rinai. Oh, abo phunukna de. Ta kaisa phunukna de. Ta kaisa photo phunukna de bangna. Tai duita tong le, ang no duita send khaimani abo. Belai khe kwbang kwbang chakhwna nwng, aboni bagwino nini khwkchwi rogo colour nang mani kakliya wngsa. Yak hapjak ya abo delete khai khibkha ang lachibai siksa. Baling gift rwnai, okay, baling rwnai. Pepsi colour hinsa. Pepsi ba tamsa kuphur rok tong bwle, orange rok tongo, black bo tongo. Ko, abo ya. Tei kaisa le saliya. Thansa ni pocket o chaknai jat. Aphai gift naiya chwng. Ai aphai gift ta sandi aphai naiya chwng. Pocket o chaknai jat. Sister, I am going. Okay. Lamani kokjak phunukdi. Lamani kokjak. Tongmani. O lamani kokjak bo delete khai rijak. Sai manai si hino. Welcome to, okay, okay. Hi, hi, khirut. Kopo ba tumi mamole ang bujini. Khirut hinso. Miu miu wngjak da hinso. Ihi o miu miu ya. Ta kaisa le wa yak nangjak ganani ta yak nangjak ni na. Ko yak nangjak khlai rwmani pore o. Tamjani wngjak le sa kaisa amo tong le. Kwpalo, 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 buji si dingkha, gift mane, gift chatiro, o, abo ya, abo hai gift naiya chwng, pocket o dai manai ja dong naiya, black, abo dam kom, black Pepsi rok le nukya khuta ang, tong bwle, tongo, tabuk phansi tongo, hello, hinsa, hello, hello, Sumiya, jana naki, tamni sabai kha bai, tamni bolongo selfie na sansa o, lama o se abo, buku phunuk lakon, nono hormale kwpal oro khai tangwi phunuk hi sai tongna se. Nono hormale buji kha, i abono abo sao. Abo kaisa tongkho, o tabuk phunukmani kaisa, hwnkhe tei kaisa le sa khajuri tola, khajuri tola. Kaham da, i kaham no Naresh Debbarma, kaham no. Piyangni wngkha sagadi. Agartala ration khola. Ang le pura lucky tini hinse tangwi sa bai samle tamni lucky wngkha no. Tas tongo ta kaisa phunukgani no tonga de. Ta thangkho ta phunuknani nono. Ang le nukya kho bwla sa. Tabuk le ice cream simi si nugo, ang le Pepsi nukliya. Tong bwle, tongo, phalwi tong bwle. Miya se ice cream factory o thangmani swnamwi tongmani nugwi phaio, black colour Pepsi hang kolok kolok khai. Kya bol rahe ho, kuch samajh nahi aa raha hai. Mwnwi tongkha. Gamsa kwpra niyang nwngkhe. Gamsa kwpra boro si hinkha mo? Gamsa kwpra biyang kha sagadi biyang mane kaisa sininai jat sai rwgadi. Ang nukya, nwng nukya khe tongdi phunuk de dati phunuk na khe. Bomo phunuk nai ako kwpal da phunuk nai na khe tamo khachuk tolani da phunuk nai sadi. क्या लैंग्वेज क्या है? Kokborok. ये लैंग्वेज क्या है? Mar wngnai abo phunugwi rwkha. Ang bag thangmani se teisa phai nugwi tong pai o je, nwng phainai hinwi saimani chwng phunugwi tong ta. Tabuk tai kaisa post phunuknai bai Sampili no. Lephunga side o sibne je, o Lephunga o da. Ayang da gamsa kwpra. O gamsa kwpra khwlai khwna khe ang gamsa kwpra hinwi. O gamsa kwpra ni chini nogo no baksa khoroksa kaijagwi phaio taklai. Ya jaga se khwnao ang gamsa kwpra hinwi. Chini nogo no kaijagwi phaio khoroksa. Bai Sampili nono phunuk piwan do, ayang go nuncha o, saimankha, saimankha. Haiphano ang ma thangya kudo, saimaya biyang jani, Lephunga rok le khwnakha, but ma thangya kubla. Bwswk bajikha, bwswk nai mankha. Muktwi phaio. Tam mwnwi khe. Bai Sampili chwng khajur tola malaimani nwng naina da sadi. Khajur tola malaijak chwng waisa joto gang rok thangbai khwna na Lisa, thangbai khwna hai tha thaya khwna le nukjagwi tongmole 12 jona naising si tongna tep sakai buphuru phunukno nainai hinwi. O tamo yak kolok kolok khe tisakha missing hinwi so. Tamo yak kolok kolok khe tisakha. Phunuk di se tiro. Eta si borok si sabjani tong saimaya ang. Phunukna phano sinijak mang da ani oroni chini group da wngkha sabjani wngkha nai tongkha saimaliya. Kaham kok se bai hinwi sao kaham kok. O tamno kaham kok hinwi sakha lanana. Chini rokni nok bo tongo hai da. Chini rokni, chini rokni nok rok le bahai wngna Devia rok, drum rok da Devia. Twma chini arokni nok, chini rokni nok, chini oro group ni borok rok le tongo hinwi samle. Hello, hello, hello. Tor mai chakha, chakha mai, nwng khe lama, nwng tini se phaisio lama koro. Tam khap kha sele penguin, penguin dang khe mo, dolphin dang khe penguin. Kap tong kha rok koto tini nukliya. How are you? I am fine. Sim tam terang dili. Twma twma photo phunugwi rwjak tini ba. Nwng si sao bwle chini nogo masa kaijagwi phaio hwnwi hinkhe masa wngkha, o chini nok gana o khoroksa baksa kaijagwi phaio. Do hwnkhe obo bo ayang ni nukho. Hinkhe ba sakha ta kaibiya ang kobor si hinwi sao. O nwng kobor da? Minthogo on on. Tamo sai tongkha Noresh? Ei bai Sampli Noresh tamo sa nai naigra di. Nai nai di. Mwnai, mwnai Peplo Noresh tamo sai tong nai da. Monalisa Noresh tamo sa nai di comment. Gulu tamo sa nai da nwng saka o. Like dan bai, hambai Monalisa ni saka o tamni sanai ani kumui ni hamjakma chwla de so. Nini kumui ni hamjakma chwla. Ang busy bwla o bai nini mung asol tamo hwnwi si sakha mo, pogwi si thangkha Anisa. Bai Sampli tamo sakha tamo aswk torjak nwng hwnwi sao. Tamno torjak nani kwpal mana hala ang tamno torjak khaba kwpal. Hello Noresh, Noresh tamo hinwi sakha ba Monalisa ni saka o comment nai nai le ba norok. Are ang tamno torjak kha ba, ako nwng tamo wngjak kha ba, siya hai. Ang khe nemki hai, Anisa he Anisa, nini live naiwi thusina muchung, thuna si muchung liya. Ta thuti hor, hor ya sa hor, aya sa ta twi dol. Nwng le thuna rok muchung ya da, hi thuna muchung ya ko ang mona hinso. Kwpha la mora no hinso. Tam sa hwno Noresh omtwi mang ai. Noresh omtwi mang. Boro Noresh ba mo, bo Noresh ba tam kwtal da phai. Pallavi matlab dutagom, mutap dutagom, karib. Tamjani rok sabai bujiya. Nwng tamo sama kwlai khe ba Noresh, tamo aswk torjak nwng phu. Ang tamo wngkha ba? Ang tamo wngkha ba? Nwng tamo torjakma nukha ba oro? Nwng tamo tei comment hamya khai tong phai ba? Tamo Sampili Tapura nono. Tamo Tapura? Bai maya jakha, maya jakha mwnai Monalisa. Bai Saili no bo waisa kap rwjak hinso. Omo da, okay. Nwng khai sak sak bwswk torjagwi nai hai khe sai tong phai rwkha ba ha? Nwng khai sak sak bwswk torjak ba? Nono tabuk ri rikha laisa ang. Ha? Nwng khai bwswk sak sak no torjak kha ba? Nwng khe borokni aswk wagiri giri khe oro hai khe torjak tong khe bo buini live bo phainai, ani live bani sata ang jesphano sai tongnai, nwng sabo ba ako, nwng sabo ba nono ang ringwi naharya ble? Nwng sabo ba oro? Bai sani tamo mui bai mai chakha ba horni hinwi sa tongna dol. Okay, tongani nono. Nokho loti bai chong. Nokho nini bebak no abo narwkgani tongani nono. Tamo mui mai chakha bai loti bai loti bai. Noresh mwnai mai de chakha hinso. Ani isa ani live bo hinso. Nini live diba mo phungsari uri waisa na ri hornai saidama. Se siniya ko. Bisi ko athar pathar ta sadi bo, bo ba mangso sara chaya bwle hinso. Okay. Hello. Tang khai tong nang. Kaijak. Tamo sai tong nai phidi live o. Sabjani khoroksa sai tong phai nai phina. Tamo saka bwsa masani bupharok poito atwi wngmai o, kaijak da nwng hwnwi sao. Kaijak nwng nai tei ko photo rok se hai bo se bini live bo nini live twi ba nini live tamo. Lama o hinsa nini BF da tong kisa sadi hinsa. Sawa no tongani hi alka bai nwng tamo aswk jolijak kha sa. He ala bai. Kaijak twtwi lachiya da. Biplob nwng nukya diba mwnai saka o tamo comment khai tong norok nukya diba? Kopal bo tamni atwi ano nai suyani phainai oro comment khai tong bini tamo dorga ba. Bo nang rihin ta nahar ba, rihin ta nahar. Sabo ba bo? Bui jesa phano sawi tongthung, atwi sama rokno care ta khaidi ba. Are tangwi sajak tongnai ba na? Tangwi sajak tongnai ba bini kok bai ang tamo khai manai ano sabo hinwi sao. Nono tamo khai manai? Nwng tamo khai manai si sai tongkho. Nono khai tamo khai saimaya nwng khe sabo ba? Nwng khai sabo ba nwng? Nwng khai sabo? Nwng khai sabo raja da ma tong nwng? Ta walai di, tangwi walai wngnai ba? Bono sabo oro phaidi hinsa, mai ma chaya de nwng, ani live bo phaiya khe. Mwtwi thengwi da horo thwi. Samno naina bagwi phai oro. Ignore khlai di atwi borok rokno bai. Tamo ignore khainai ba? Kok sitra sai tongo bo, kok sitra samani tang ignore khainai bono sabo ba, sabo ano da sa nwng Noresh hinsa. Chini borok bai borok se, chini borok bai borok hinwi bo khai uansukna ringya di ba, bo bwswk kotor nai di ko, nai di do. Bini mwkhang nai nai di ko. Bo pura pura khlainai, pura khainai bo se uansukna ringya le bwsa bwtwi gana khlainai ni, chini bwsa bwtwi tong oisono. Tam sadika do naiya no ang no ang bo. Nai di, samno nainai nai di. Hai phano o chwla bo atwi kok ta sadi ta tang atwi kok saba bo. Noresh tamo hai rok sa chwng jes phano wng gana nwng si sabo oro athar pathar tang haino phaiba. Nwng bo bo reply bo ta rwdi bini comment bo ta rwdi. Bui bo haino chup wngma painai hinsa. Thubai sidi hor wngkha hinsa. Noresh nwng tamo biyang biyang kok sa lachiya da nwng. Tamle tongthokjagwi sai tongba. Ano tongthokjagwi sai tongkha ba aswk. Sorry Sampli nana saya bui kaham khe ang bo kaham Sampli. Hai nwng lai tamwi nang nungya sai tongbai ba okay. Tongo de. Nono kebo kono saya do. Nai di proof si nai di oro noi kok. Nono kebo kono bo sanai kwrwi. Nwng ontosoi tangwi ko hai khe comment khai mo, sabo comment khai pai komo. Monalisa ni sakani sabo comment khai ba. Tomang chamang tamni comment khai ba aswk kai. Nwng swkang chwngno respect rwkhai nwngbo respect rwjaknai ta. Naresh nwng bwswk ma rwngkha ba hinwi sao. Sai saichung tamo ma tong ba? Hero hai da ma tong? Bwsa bwle masa manjak tamo tongna rwngya ba? Tini bini tongthokma din ta hinwi sao. Nwng ano reply riya hinwi sao. Ang nono tamo reply riya wngkha ba? Sadi ako tamo reply riya wngkha? Reply riya kha tei ko hamya sana nango hai da tamo no reply riya wngkha ba? Ang bo saisi tong bwle thaijingo samno chini. Chini yango bachai khoroksa kaichuk phaio, o ayang ni swngkhana gamsa kwpra hwnkhe hinwi tamno reply riya wngkha ba, hello risa, hello, hello, hello kumui jangkha saimaliya live khai khe bo kaham khai sikok sai tongna nango hinso. Kaham sikok rok sai ano saya ang saimano nore sai phano nini comment hamya ta khai di, tamni ko reply riya khe nwng sana rwngya diba tamo reply, ehe reply riya se wngya ble tamno reply riya wngkha ba gamsa kwpra hwnkhe ang sai tongkha ble gamsa kwpra. Bachai kaijak saimani ang tala thangya ko saimaya ko rok hin sai tong bole amswk bai tamni nwng amna comment khaina nang ba ang nini nokni mai jai tongya bujikha da ang nini rang ek tega bo chaya nini nokni mai bo chaya bujikha nwng bai ang oro haino hwnjagwi tongnai borok ya chupchap khai tongwi nwng buini live o thangwi jesa phano kutugwi nai bui bai hwnjaya phano wngwi phai mano kintu ani live o phai nwng hai theke yagwi yogwi thang mano hinwi ta uansuk di bini comment poriya phano bini comment le nuk nala hinkhe tamni hai khe comment ma khai thai tamo walai mang da. Walai mang na da. Walai mang na da. Musung tamo wana sidu Naresh giyan kwrwi. Sidu bo tamo tamo saya tongnai nini live. Nini live. Live ya diba ang comment khai khe nwng reply rina nang diba. Ako nwng tamo comment khai ni ang reply riya wngkha sagari dothani. Sadi. Nwng tamo comment khai reply riya wngkha abo simi sagari. Sadi naigena tamo comment no reply riya wngkha buko ang bo nainai ta. Hingke nwng waisa bai no hai khe sana nango hai da. Are nwng reply di nini are nini motol live khai to live to bole bui comment khai khe nwng reply rina nango. Hingke ang reply riya diba sabo sabo saka ba nwng hai khe reply riya hinwi bo borok saka na tai nwng hai khe reply rijak ya wngwi bo borok le amtwi hai kok saka na ba. Nini tongmung no nwng sijak kana bwle oro nwng bahai borok. Ang le kubui ni kemni comment naiya ang bai kok sama si khwnai tongo hinwi sao. Bono bo swngdi ta peplo no bo swngdi bon comment bo reply riya samni comment reply riya wngjakha number rw different ei sabo. Any help from Randy Orton? E da Randy ko Naresh tamo sai tong phai na gari comment hamya hamya sai tong phaio. Bono si reply riya ang tikha po, bono reply rina bagwi se bo word hamya hamya kari bukhuk sitra kari sai tong phaio. Tamo khainai naidi nwngno. Tabuk da phai bo bai hinsa, thaichungo phaio ni sai swkang no phaio. Borok rok le hinsa. Nwng abo sawi nai ako nwng kok hamya sawi nai nwng tamo buji rwna naikha ba? Nini tongmung si sijakhe thang bwle oro nwng tongmung sitra bukhuk sitra hinwi na. Do wngkha ba di sidi bai hor jora rogo ta joli di bai borok chaya wng phano nwng hamya bai baksa tongwi wngya. Sorry sorry Sampli ano hamya ta uansukdi Sampli hinwi sai tong oro. Bai Sampli no kai tongmani sorry hinwi sai tong ba nwng bai Sampli live o thangwi na oro atwi hai sai tongwi ba. Bwrwi rok sabo sabo single. To sai sadi. Randy thik khaigra di, golmal wngwi tongkha hinsa. I Naresh nwng kwrwi khe. Naresh nwng biyang ni amo twi comment khaina khe live ni ongkhor di. Tamjani nang nungya sai tong phaio. Mai de chaka friend, i chaka. I Naresh nwng kwrwi kha. Phati naikha nini bokhorok. Naresh tamoni nwng comment sitra khainani dorkar ba nini? O hinsa Sampli borok bujio, bujio bai Sampli bujio ta nwng hai borokno. Nwng khai mane nwng jesphano kok sitra saisidi, nwng hamya kok saisidi, nwng mane map khai rijaka. Hwnkhe nwng chajak kha ta, hai se bwle na. Nini kok to map khaijaknai moton kok ya. Bujikha da? Nwng saiba ma ble tam reply riya sa. Amswk tamo hai rok phano sai mano. Bo waisa sao tam saka nukha na norok jotono. Sana thangliya ang. Sabono sorry san tong nwng Naresh nini language sitra aswk boyos wngwi tabuk phano kok sana rwngya nwng. Bo tai kok sana rwnglak bo abo hai kheno thwisinai. Tongma chana rwngya khai tamo buini life o phainai hor kutung hai tongba bihik bwsa gwnang twtwi. Tamo moi bai mai chakha roti bai chao nwng bai borok nwng hai borok ano maaf khai maya chwrai hinwi nwng hai borok maaf khaijaknai bo ya buji kha da kisa reel khai tong nwng hai borok sabo nwng hai borok. Nwng hai borok ani life o phainani kuno nini juggo kwrwi buji kha da, nini juggo ta kwrwi ani life o phainani. Naresh nwng twma borok rokno poresan khlai tong kha, nono naitugwi swprakna de muchung. Oi nwng thani nwng tong khe teibo joli o hwnsa. Naisle o ang thani nono sab ringhorna ani life o phai khe mai ma chaya diba no. Tamo kok bangwi tong borok. Nwng ani yakungo romwi khulum pai phano nono maaf khai ri maya jat buji kha borok. Nwng oro no nwng haba maaf khaijaknai abo ano sai tongo tei nwng hai borok ano maaf khai maya hinwi nai. Nono kebo borok maaf khai buji kha da tamo wng lai kha nai di tamo wng lai kha bai bai nwng no. Oi rendi bai. Lalai balukha ble. Naresh nwng cherai khusi faltu kok ta sadi haiya khe nwng mar khe bujaknai se hinsa. Naresh ni mwkhang phunugwi rikha ble ang ko bwsa masa gwnang khlainai tongmung chamung khai hamya ko tongmung chamung khai hamya mwkhang nugwi tongo ni geda mwkhang no bahai wngwi tong tongma bwlai rwngya khlainai. Tamo nwng haino ani life o atwi khe sakhe yogwi thangna hinwi da ma tong tamo hwnjaglak hinwi. Tamo bwrwi hinwi da nwng aswk kom ta uansuk, chwrai hinwi da kom uansuk to. Nwng buini life o jephano sai phaidi ani life o yoglak buji kha da. Nono phiyokla. Ani life ni putul di hindi sadi bai. Mo se bini life pho, bo se sai tong bini life hinwi. Wngkha ignore khai di, ang giyan kwrwi no aswk comment. Chongo hello, tamo se do thamchi rok pai sidi. Randy Orton onek soitan se, borok hamya se. Ang only fight khai. Ba Randy nwng sarai thik khai mangla sabo ano bunani. Nwng da taino sadi. Ang bai. Nwng hai borok bai. Thang sidi. Tata bye bye khairi masa ono. Thang sidi wngkha life sitra o bini kok ta sa sidi. Thang de wngkha. Thang sidi. Nwng jepha sai tongwi sidi. Naikha onek. Is hwnkhe le nwng kebo no phano phiyokya hai de bai. E, no kebo no phano phiyokya. Kok sitra sakai tangwi phiyoknai ba. Tangwi si phiyoknai, ang tangwi si sajaknai. Ani chaya se kwrwi khe ang tangwi sajaknai ba. Nwng le chapri bwrwi se bethaka sabo. Nwng chapri bwrwi se bai ha ha. Nwng bo haino, nwng bo chapri no. Oi Naresh, only nini para simi sadi, tarpore nono naitugwi bo maya hwnkhe ano sadi sa tei masa wngjago kha. Thik wngkha sa. Nwng chapri ni bagwi no horo thuya thuya gari bo phai tong line lai bai ko. Ano nai khe tong maya wah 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 nai bai da ko. Nai bai di. Bahai nini mwkhang le. Nwng bo da kutulna muchung tongkha sadi, phikung da motok tongkha. Romwi di toni naikha oi da toninai, romwi da toninai na khaui da toninai se, khaui phano toninai. Waisa phikungo twi kutung rwkhlainai, moso guri sili rinai. Amse kok. Ang pore je phano tongthok, abono ta bini da nwng le mai se tong ba, ang bini mai se tongya, bini rang sai tongya. Bo bai hai langka hinjak tongnai noro. Biyang ni phai o kha chapri hinjak. Chapri ba biyang ni jin drugs rok se phaikhe na ta tamo tamo comment khlai. Moro rok siko kaham comment khai maya de norok. Kaham comment khai maya khe comment khainani kuno dorkar kwrwi. Ang kebo ringina haiya. Thangdi bas, nogo thangwi yakung yak sui mai chai thudi. Ang bai wngya, ang bai le yokya Naresh nwng. Swi mwkhang hai o chwla ni le. Rendi hotor naituk bai di, o mora rokno jotoni live o no thangwi disturb khainai ta poro ani live o simi de phainai ba norok ni larwng tongkha tam mane norok ni larwng tongkhai norokni live o bo thanai jotono hina nango. Ani live o phaile ang bai yokya hai se. Tamo ano tamo chwrai hai de nuk tamo buchuko bwrwi nugwi de norok abo hai sai tong ba. Yoknai hai de ma tong ba. Rendi hotor naituk bai. O mwkhang photola hai pura photola hai. Aswk naina muchungya khe tamoni naiba. Situ tam khe naisai maya bo. Taisa phunukla bini mwkhang chapri sai tong bo hwnsa. Nong photo no ang lama lama khachi rwkai bahai wngno saina man norok. Bahai wngno saina man uansukna nai. Nong photo no ang lama lama nong no comment bai khe waisa ang print khaina lama lama thepai rwkai norok bahai wngno so si. Hwnkhe ne phikung mon paiya mane som moso bo bul paijak war si chai mana nung bini phikung no se chari ihi bai nini video naithok mani bai khuisi. Ani video naithok mani bagwi bai twma chapri hinwi sai tong. Biko borok se nukya hinso. Nukya da kubui da? On tongo hinso. Bai bai khe yokya po. Rombwi mangsi toninai bai le. Ei nono mwkhang kisa nai naina muchungkha, sabo nwng wngkha aswk mar mar kok sai tongkha rombwi mangsi toninai hinwi. Nini mwkhang nai paikha. Salman Khan hai wng tongo lama lama. Khachi rikhai. Bai nini photo rwui live khaidi sa. Kubui no ta sa. Khasuk Tiprasa. Photo rwui live khaimani karon bo tongo to, nwng ta photo rwdi hinwi sakha. Mwkhang nukjagwi live khaiyani karon bo tongo, joto borok sapai pha phainai. Mwkhang nukjagwi live khaidi, mwkhang nukjagwi live khaimani pore khai tamo wngno sai da man. Mwkhang nukjagwi live khaimani khai tong phuru khai teibo se hamya sapai borok buchikha. Haini bagwi mwkhang bo nukjakya. Photo ri tongo. Mwkhang nukjagwi live khai tong khai teibo bahai bahai borok phaino hisab sara abo. Teibo phainai sai mano. Ani mwkhang kwrwi bai imango kwmai thangkha chwng. Haiphuru nono nukjak hai, nukjak hai bo first time nwng bai comment khai tongo. Okay. Biyang ni sagani no. Dol akon norok live khai tong sidi do, nwng khe biyang thanai sa. Lama biyang thanai na, lama paikha. Chwlarok photo ma sidi tabuk live khainani ang. Ano nukjak hai, imang rok to nuklang. Ano nukha hwno. Ang thuna muchung tongo. Okay, thudi thudi, eko hor kaham do. Bai nini mwkhang si teisa sagra di, pogwi thangkha. Bai nini mung si teisa sagra di, Anisa, Anisa, ANIHHA. Lama le paiya kho. Hai phano thuna muchung kha tansa o lama kai paiya kho thuna muchung thaka hai se bole. Okay, thudi thudi khwna job o ma thangna nango hwnkhe ba. Okay, thudi good night do. Good night, sweet dreams khwna tamo imang nuk sabai yano. Watwi thop thop haila. Watwi kwlai kha hai de. Ang taisa khe tei si joli samo. Bwskang ni hai se wngkha mo ang taisa khe. Mora bai. Ehe, chwla rok ni photo ta rwdi bai. Groman rok ni phano rwdi. Hai hinkhe se kirijagwi hamya sanai rok sanai glak. Groman rok ni simi hai khwna khe pura sani sidi phaisinai ang. Face phunukdi, face phunukdi hinti o. A face phunukdi hinai rok khub borok kaham ni bagwi de face phunukdi hinba. Borok nosto khaina bagwi se face phunukdi hinwi sao. Dorga phano nangya Facebook nuknani. Nini nok khai biyang sa Mandai o nini khe biyang sa kha di. Nono bo hor kaham dol bwrwi naithok hor kaham nono bo. Akon tini horo tamo imang nuknai nuk sanai. Okay, okay, khwna sapai di to. Muitu khai tong di. Ang le tini se puila nuk rio nini le. Ang daily phaio do, daily phaio 9ta o, hor 9ta o. Phani phani go live o tebo. Tini khai ko wal le si palai kha. Soi person sinjo. Charge tangwi riya ba. Ani Heritage Park gana. O, aro da. O, 11ta jora da tongnai. 11ta jora tongnai, 4 minute. Mwnai Sunday o phainai da ang bai manwini bagwi Agartala thansa bai phaidi mwnai. Phaina da sure rwdi hinjak. To ang thansa no swngwi naigena ang dara do nono sahoro no WhatsApp tei. Dol sanai. Okay, good night, sweet dreams. Chwrai rokni phano rwdi hako bai. Chwrai rokni malo thanglainai do hinjak. Da kok khe gumo. Bai nini age hinjak. Ani age da 20 plus. Nini bwswk sakha di. Nini video rok nai nai khwna. Okay, nai nai di, short video rok nai di, long video nai di, comment rok khai di tei kisa. Hwnkhe se nwng naima se manai bwla. You too, good night all. Good night, hai phano tai kisa tongano sate. Ang bo tai kisa bo tongnai. 20 plus means mane 20 years ni laijak. Laijak na running choli tongo, 20 plus mane 20 running choli tongo. 21 kati kati himani si to. 20 plus buji de iban na nini life pai aswk. Okay, okay. मैं सबसे छोटा हूँ। Ha, ha. Iko thansa hwnkhe tei se chwrai kho ani sai. Ani bosor kwrwi jati bo. Wngma tamo kwrwi jati nini abo. Ang ba nono naina bagwi se o naidi, naidi, naidi. Face phunuk khe simi da live wng ba. Nwng khai kok saine tongna lajak. A face phunuk di hinai rok, a face phunuk di hinai rok, kok kam ni bagwi tei ba. Bejal khaina bagwi se amoro face phunuk kai biyang biyang sana bagwi se borok dorkar khe naiya ang face phunuk nani. Acha, good answer rikha nwng bai hinsa. Tamno sakla bwsa hinsa. Sabno sakla bwsa tei sakla kwrwi bwle oro. Sakla bwsa nai re. Biyang thangkha, bosor kwmai thangkha, biyango jani bo. Ma calendar paina hwnkhe tei dori calendar paina hai chwngni bosor phirok phaiglakha. Oi bai, ang nini Facebook friend rok ado. Okay, okay, ang accept khaina. Mona ano sakla bwsa hindi mora, o mai o mona se tale sakla bwsa ma hinjina poi hwnkhe di po mona. Tai only 2 minutes si bwla ja, 2 minutes. To naigena tei kisa phano tongwi mano. 11ta jora phano tei kisa phano tongwi mano ta. Tai ko 10 minute rok phano tongwi mano. Norok bai kok sai aram nang tongo, kok phaimaya wng thani bwle ang bo. Kok le mar no nini bo jora tangwi. Mar wngjak kha ja. Bwskango khoroksa bai walainai mar wngjak se ang live o. Pura comment hamya khai do, abo tei mar khe comment hamya khaijak, abo bai tei walai laikha chwng. Je walainai walai sini walai arai paikhe waisa no get out khai rohoro. Walainai nagra o puila do. Walainai pore get out. Calendar rok borok se painai twi se maya hwnkhe. Oma rangchak dokan rogo thani hai se phiriri ho. Hwnkhe haino dokan rogo paidi ta library rogo o ani hinsa. Nini kok khwnawi ne thuna se muchung liya ang mayo. Thuna se muchung liya ang kaisa thusi di. Bwrwi ham ham bwla sa satio. Comment rok khaidi to norok video nai bai sai maya ang. Bai ene sunmu onso. Face hwnkhe le bai bengai yosi. Ignore khaio rok hini haphar bai face phunuk kai tei si comment rok reply rijak khe tei si hinai ta. Tabuk kisa FB reel khaiwi tongo. Ha ha, okay, khaidi, khaidi. Because tangwi hinkhe nwng belai no funny so, funny diba, buko funny hai se ma tongliya bwla tini ba walai nai se waisa no. Mood off wngjak, sakla bwsa, sakla bwsa hanti po. Bai nini mwkhang tei waisa mung tei waisa sagra de kwpal pogwi se. Ei nwng tangjaknai khe koi bar sanai. Thansa jotoni khachuksa, thansa jotoni khachuksa ma thansa no aro aro kwrwi khai bui hai naituk laio. Aro aro laibo thang hinkhe specially ano tabuk hai. Ai thansa khai, thansa tang paya, thansa biyang, thansa biyang, sita thansa biyang pho. Ang da thansa no romwi tong hinwi sakai thansa no nahar phaidi. Sonam, tamo Sanmano Murasing. Sanman o Murasing mane bujiliya bai tamni saka. Tamo nwng ano da hamjak mora hinwi saka. Tamo rok comment khai tong kho. Nono hamjak bo sakla bwsa hwnkhe bo mona. Nono hamjak bo kai siri sinai nono. Borokni yakhe ni, borokni yakhe ni waisi pasta saimanda tong bado. Borokni yakhe, o, yasi pasta somanda tong bado. Kwrwi ang bagwino hwnkhe jolio ta. Hai langa pangka hinjak hai se jolio, mane word hamya use khaikhe jolio specially. Haino alada kok saphano kunu wngya bwle. Borokno waisa na word hamya use khaikhe wngkha jolio ta. Sabo mona ano da sano, nono sao nwng mona no hai hamjak bo. Sabo sabo live khai tong, sabo sabo khai tong siro tamo horo le saimaliya ang bo na naijaliya. Hai, dol Hyderabad ni Tripura o phai kai norok bai malainai. Okay, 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 okay. Nwng buphuru phaina ba? So. Tei hamjak sakari mona nwng le. Nwng hamjak sakari. Phulkopi wala no hamjak. Tin jona tongo live khainai. Ta BM swngkai walai sini walai tamo wng thangkha nwng tabuk se phaio na. Tini taisa walai lai kha. Tei khoroksa phaio kha tini teibo hamya hamya sai tong phaio. Nwng saimaya diba nono aswk hamjak tongo ang mora le. Saimaya da po mora nono aswk hamjak tongmani nwng bahai biyang bwkha rwi tongwi aphuru saimaya. Jephano bujiya de nini golopo burasa nini gugu nini gologo nini gologo burasa. Ani ukologo wall se wall kwrwi burasa. Chini borok rok uansukna kwrwi atwi mano. Ako bini boyes bai mo mwchang sagani batwi sawi nai. Sabo bai sao ko Noresh Debbarma bai walai. Bini boyes bai bo mo mwchang ba tei kok sawi na. Bo sabo mansa. Oi bai ang nono Facebook friend rohorkha do ini ang accept khaiya na manai. Tai busi kwrwi kha. Tai busi kwrwi kha. Pura ekdom suang mang si ble. Tamo mai ma chaya de hino nogo. Hor mora hinwi sao kya hua. Ei tamo hor mora hinwi sai tonglai kha. Mai ma chaya hai khe se walai tong phai si de ekdom. Ani photo no ridi under pant khumjak. Wngsa phai kha dara kaisa. Khar thangbaini aphuru kai kubui no borok. Comment seng khairagla. Mo sabo hwnwi. Mononi se kirijaka. Hor mora se se. Da ako khe bai. Good 10, good 10. Good 10 nono bo good 11 buko comment cha khaimani. Mani bla, okay, comment cha khaimani manya. Tong ble saka o, saka o. O comment o bwswng thakala dara ang screenshot rina ajak nono rwi hormano do. Nono rwi hormano abo no ta o borok le naidi kaijak si paijak but abo se amtwi hamya kok rok sao. Hwnkhe bo amtwi hamya kok samani tamo wngkha. Sabni abo wngkha boni man sonman thangkha bole boni photo bo rwjak bwsani bo photo rwjak. Ani ba tamo ba na bo se sapaio boni paikha le pala mai chai tongo bai ang chabai phai phinai do bai, okay, okay, tamo mai cha sapai di. Mayo khuikha dogano kisa thangwi mai ma chanai khe mayo tabuk horo phuru dugan. Obta khaina naikhe bwswk charge tongkho ba. Ani best friend ni bwswk charge tongkho. Off khaisina hwnwi tongmani ta borok phai tongkha hwnkhe ba. Nini khorang khwnaliya tei kisa khorang tordi. O dara ang nono rohorano WhatsApp tei. Nwng oro nukliya na? Ang narwkjak tongo. Nwng biyang sini thangwi tongo hwnkhe phailiya. Four ni sa, four ni, four paikhe charge sora de, charge soroi tong de. Abo no ta ang. Nini man sonman paikha na bwle. Tamo khaina sa. Niji man sonman ni swbai. Bujiya hai borok. Tei si sai tong kuna le tamo tamo hinwi nai. Bo ma sijak hai tei duniya sijak kwrwi hai. Sak sak tamo jani uansuk bai. Buini live o phaisa bahai lachiya khe haini sai tong phano photo bo rwtwrwi se. Kubui no bai nwng miya tamo live phai phaiya na. Oi monak miya nahala pura chini yango watwi pherang aswk khe mar wngma miya watwi mang se watwi mang pherang kokjak. Video rok nukha naidi watwi wamani ma miya current kurun phaiya watwi pherang kurung garang kurung garang. Kirimani ang gas khairak liya. Mai de chakha e mai chakha. Da BM no ang rohornani do. Okay, tata do. Tata ya, ekta jora tongdi ni sabla nwng bai tini. Ang ekta jora tongnai, please, hai tangdi. Ma tongnai. Chini borok rok uansukma se kwrwi kha, Tripura ni news naikhai bo hamya mano nugo. Oh, chini borok rok ba tamo wngbai. Naithogo wngbai kha, uansukna bo rwngbai liya. I hani bagwi komor rw teibo. Nokbo nukha da, nokbo se poito se ma tik tik wngkha. Hani bagwi komor bai siyan bagwi uansuknani. Chwla nok simi support khai tongo ang bini nai bo. Nwng char jona borok belai khe bini bwkha hamjak, hamjak tini. Ani yang teibo khamjak ang tini uanlainai. Bai nwng khwna live bwswk time rogo phainai. O 9ta o, daily 9ta o phaio ang khasuk. 9ta o to ani time hinkhe no 9ta o, horni 9ta o simi live phaio ang. Tini imang kaham nukjadi. Tam nuknai ba ang tini sweet dreams phano tangkhe ano nuknani. Tong di ta ansa. Tamo wngkha nini khorang phailiya, tamo kubui ni khorang phaio. Khorang tang thangya wngnai ba norok khorang da khwnai tongani. Sab khwnaya sagadi sab khwna. Tamo ma kwlaikha, tamo khorang phai ang sai tongkha. Phaikha tabuk jo, o phaikha tabuk. O khe khwnakha dara ang nono WhatsApp twi rohorano, o a bagwi no ta yang le phaiya bwla bai, a bagwi pokata ama to sakha. Haiphano pokata bai sa i watwi phaisukha bwle miya pherang kok o maio 3ta ni simi phaima si do. Sarik ni 3ta ni simi phaima se pura hor hor watwi bang si bwle miya. 10ta jora rok le watwi wakhana. Tini khe bwswk jora live tong na ba norok logi ri tong khe tongnai. Norok mwtwrwi phaiya khe ang 12ta jora rok tongo, 12ta rok laio. Sweet dreams malo, okay, bye bye. Tongani nono bo sweet dreams khai rwgwna. Sweet dreams. Tini teibo imang kaham kaham nukdi, khwna phung ai kheno waisa tututung khe sokpai na ano tam tam nukha. Khwnai tong bwla ansa o thaching khwnai ansa o khe da BM. Good night, sweet dreams, kulu khwna pura imang kaham kaham tini nugui nai khwna ano sapaidi. Oi thansa tamo nwng ba ano Monalisa ni number horna kok bwla tamo wngkha. Bo Monalisa number horna bini thani to tongo. Takon takon. Chini para le watwi se waya bwle miya bai. O chini yango wasukha. Monalisa ni number rok sino khe nalainani jar nai, jar nangwi tonglai hai de. Monalisa ni jwla bai norok pura harungo khiklai rok hai bo harung kuthungma kuthungma tong mora rok. Da biyan da Monalisa ni number san mar khamole. Mwchang liya tara. Mwchang liya. Mwchang liya. Thansa khe thansa se nai mwchango. Borok le oko baba. Boyes kaisa ba mwchangwi tongo borok le. Nalai phano mwchango, nwng le mwchang liya ta. Nwng bwrwi randi bai se mwchang tongwi sio tabuk. Abo no hwnsao tongma swk tiya kini. Akon ang call khainai gra na do. Call khainai gra na pho mayo. Ta khe sawi kani kida tururung tururung khe live nairok number ribaidi. Number rilai gadi pho nalai. Dori number rilai di. Thilai khe. Call se khaidi na pho talai. Mona no rehena ja. Mona ya ba sital hangni ang sini aba. Mona ni ba tai khoroksa sitasa bini vlog o nukha ang gadung ni aro. Gadung ni aro live o nukmani. Mona ba yang ni sala, Mona no ba nana ni para sala, ani mama song no gana ni si Mona. Oma number chwng rang bai se painao. Tir common hai khe paina lai mora ang tabuk phano siya kho. Mora nwng tabuk phano siya kho. E sijak ang sai manjak. O kopal nini live paya kho de. Nwng mai de saka si e mai chawi live khai paya kho bai. Naidi to. Ang sai manjak Monani nogo sinijak, Monani bini pura family sinijak, joto sinijak. Ani mama ni nok gana o se borok. Nwng ano thokaina nai tong phano thokai maya manjak thangkha. Ang nukha bwle. Ang nukha. Ang nukha Rehena no tini agoi. Rehena no nukha Instagram o. Nukha, nukha, nukha. No sana pok tongo. Rehena no nukha tini Instagram o ang. Instagram o nukjak tongdi. Sob saya no tai. Nukjak rok hinwi. Ani tai kaisa account tongo Instagram. Ayang twi nainai mani nukha. Sob saya no tai. Nukha bo hi saya tai. Live bo borok kwrwi kha. Kwrwi kha, kwrwi kha. Thuna thangbai khe na borok rok. Nuknai, nukjak. I, nwng tamo? Obo da, obo sita nwng khe. Nukya nwng hinwi sadi kha hinkhe ang to kisa joli khanai. Nukjak hwn twi waisa no. Iko maya diba hinwi rohorjakna muchungjak hinwi nwng. Haikhe sai tong ta na, nukjak, nukjak, Nisani number hinkhe 600, Monalisa ni hinkhe 700, Jina Lakshmi ni number hinkhe 400. Painai hinkhe sadi. O, ani number khe 600 po. Monalisa ni khe 700. Painai khe sadi po. Sob number na. Tir common hai khe sai tongkha. Painai khe nabaidi, sab painai nai. Monalisa mar tong bwle agoi. Eko Rehena mar tong bwle. Nukjak Instagram o. Good night bai, live bo borok kwrwi kha ba. Ang thuisinai. Okay, okay, good night khna malainai khna phaidi. Ang bo thuisinai se bis rok wngkha thung. Selak ang bo. Ma walaini bwkha ai ni tamjani hai thaka thaising. Mora jat bai. Borok jeni kok borok. Da BM customer maliya. Mwnwina nangya ang nono ri honai. Ang bahai khe naithok kari kha nono sanda. Bahai khe naithok kari kha sanda sadi. Gas khai sima naithok sio mo nung khana hwnwi. Khwna live bo hainai ang. Okay, 9ta baji khe muitu khaidi to ani kisa. 9ta baji khe phaidi. Ang bwswk mar khai naithok, ang bai kunu yogwi manai hai da. Waisa no direct thango ang naithogwi. Hwnsa o lama phaikha. Lama, bo lama wngkha nwng thaising lama da. Oi, like khaina masa. Thaising lama nang khe nwng thaising lama hai bwla sa. Bo lama wngkha sa nwng. O thaising lama no ani channel duita hai da, hai kwnwi tong hai da nini ID. Charjona, charjona. Rehena bwrwi kaham bwle, mar khai lama rogo, sale. Bola Bulamani wngkha boro nwng Monalisa ni lama da, bulamani wngkha boro nwng la Monalisa ni dol nini number rok da mano. Ani number de, ani number rok manjak. Nwng khe biyang thangwi tong, ani number manya se kwpal. Number jotono rw bwla. Abo library ya na. Library ya do. Library hwnkhe ang no number rok phano sogwi glak nini, ang le manya khuna. Nwng tini si phai khe manya khuna ta. Agoi, nwng ma lama swngna le tini ya bwlai no. Number ni red swijak comment check khaidi hinjak. Number ni abo khaijak comment check khaidi po. Lama saka o comment check khaidi po. Tini ya bwla hinjak. Ang number ri bwle kwtal di o. Facebook rok twi, Instagram rok twi ri ta. Yang twi support khaiya YouTube ni guidelines ni bagwi. Oi, ani comment nukjakya hinjak. Tangwi ni comment nukjakya naisa. Nukjak bole. Oh, nwng ang bai walai jala phai. Tamo ani comment reply riya hwnwi, hadi walai lainai hinkhe. Walai laigena. Kari. Hwnkhe ang phano ani number rohor, nini number rohor phano phaiya. Oro swi rohor maya live o. Ang onek bar try khai naikha. YouTube ni guidelines tongphu, aboni bagwi sok paiya phone. Nwng ano WhatsApp o SMS khai rwda dol. Ei nai nai di ako nwng send khai di se sok pai naigena. Mano se ro send khaina nwng naigena. Rwdi number. Oi thansa Monalisa ni mwkhang ang nukha bwla, mwkhang kuarma se hinjak. Monalisa no norok nukya kho hwnkhe bini channel ni channel o thangwi naidi aro nuknai bono. Okay, wait, number rwdi phu. Call khaidi number rwkha hwnkhe tini no. Tururut, tururut. Hello? Sabo wngkha? Naidi do sok pai glak. Sok paiya hai number. O bai Dipali se le. Hwnkhe free man tongo nukha ta, bwswk net free man tong ang. Ekdom free se free. Nini si rwdi hinjak, samni rwnani. Samni lamani number sanya diba? O da BM ni da sa. Guys, thubai sidi gari rok chalokya da thansa tini khensa. Dari pon nwng tang da phai dara ang thaiching walai pekhe borok khoroksa bai. Comment hamya hamya sitra sitra khai tong paio. Norok biyang thangwi tong bai. Nini mwnai songno khibiwi ani net slow wngkha bwle kwpal wngkha. Helicopter bai phaikha chwng khe walai si jai nang tongo. Nini si hinso ani do, ani no do sa. Tam subject nini hin saka bo nini. Bo musuk bai walai tong. Noresh Debbarma hinwi direct swi hinwi kutuk. Amo se sai tongo dara chwngno se hai hinwi nai. Angko, nwng se comment reply riya, hai riya, nwng ano tamo khlai manai, nono nainai hinwi sai tong na le, pura mar khai. Sai tong phai o. Bini hampu bai thaichuk chalai tong phu. Thaichuk, thansa gari chalok ya da nwng hinso. Nini kwpal ani do, ani nadi ako, nadi, nadi, ani number nana khe nadi. Swidi nini aro. Khata o swidi, khata dui pata nadi, ani number kwbangma se. Noresh no ang kutuk kha bwle, Lakshmi ni aro haida photo rwjak ya diba? Bwsla bai khe photo rwjak, omo nung le. Bye bye, okay, one person. Okay, okay, tata, bye bye, gulo. Good night, sweet dreams. Khana, imang tam nuk kisa sapai di. 14 tarik thang sinai no goncha. Wow! 14 tarik pun phai sinai pun. Flight kasi phai sinai pun, flight bai bai sinai. 1 ghonta bai sok pai bwla. Hai tamo nwng tusi thuya kho bo, hai tamo. Thusi diba 1%. O Tarif Mohan Gulu no kisa good night hinwi rohorkha di bai, imang kaham nuk di no, sweet dreams hinwi rohorkha ni, imang kaham nukna nangan bo tini. Thangya da, thangya, phaiya, phaiya, support khaiya oro, live bo number support khaiya hinwi sao. Ang bo onek try khaikha, nukjakya, nukjakya, nukjakya live o. Ang bo agi bui chengra se sana hin tongo. Nugui se nukya na hin sao, sai tongna hinwi. Nukya, nukya. Iko swngwi naidi buino phano, "Acha, da Ripon, a Noresh da ang bai hinjaknai?" Sao Noresh bo sao, "Ang saka hinkhe nini oroni 50 ta sao komwi thangnai," haino hinwi sao. Riphiri ronai ang bai kutukjak ka ble, nwng hai borok maap khaijaknai borok ya ma se. Ang tamni chwrairok bai maap na, mane abono anane maap nang tongnani hinwi sai tongo. Imango gari chalokdi kaham khe, thwikha tini khe Thar chalokdi nwng kaham khe imango. Thwikha, thwikha tini. Thwikha. Bai Bindiya bo tamo imango nuk sai koi. O da Ripon, ang tini photo phunukha kwbal nwng biyang thangwi tongo. Nukliya ta nwng. Ang bo saka Noresh no jina ang nono 50 ta sub rwnai hinwi. Ma pura swang swang se abo akon. Hinkhe ba number manliya ta. Omo tei support khaiya po live o. Ang tabuk chalokya gari rok. Ang khe tabuk chalokya gari rok. Thansa khi oro TikTok salai mwtwng thang thang khe naigina hajina Lakshmi no bo comment kaham khe porina rwngya hinwi sai tongwi o. Ano khai da BM da Ripon ano khai hinwi sao bini comment reply riya hinwi se. Tamani comment reply riya, bini comment reply riya tipo ang se hai rok hinwi se sai tongphai. Gamsa kwprani se ang hinwi sao do, hwnkhe ma ang gamsa kwprani. Chini nogana khoroksa bachai kaijagwi phaio hinwi sai rijak tam se tamani reply comment riya hinwi se. Comment ni reply riya hinwi se tam tam sai tongphai khe. Sundar se gamsa kwprani ko lephunga bwkhakni hinwi sao. Ang bo screenshot rwi narwkha bini mwkhang rok. Bo bwswk bari, ang bwswk bari. Juice piyo, dimag thanda karo bai. Ei, nwng ani ro live o tini se phai peplo. Nwng tini se phaimani bagwi saimaya. Ang tei walaijak bui bai. Tamo mwkhang phunukya phano hwnai, tamo hai wngya phano hwnai, hai walaina mang se nai tongbaio. Ang bini comment block khaina naima se, ulo khe bo kaham, ulo khe kok kaham khe sasio hwnkhe yakarwi ang le waisa hide khai rikha bono. Hai phano FB o nwng bai ang friend tongma hai ma tongo hwnwi sao. Kubui de ani about o thangwi nai nai di. Link rijak tongo FB ni, aro thangwi nai obo rohordi. Request ang je kutuk kha, kwtal holongni live o habwi tini. Bo buinaro buinaro kwtal halok. Bo buinaro buinaro thana thana. Ani FB o nono nukma hai ma tong ta nono je. Sito saimani ang kwtal nukha na. O Bengaluru tongnai bwrwini live o habwi kutuk suka ang jo. Ma pura mar sibli suang si. O buino ta, o buino Noresh no ya, o Noresh kai suang si ekdom. Ee, tini ya thaichuk o si phaio bai. Tamo aswk ta walai di ta, hai phano aswk ta walai ta. Ee, tini ya thaichuk o si phaio bai hinsa aswk. Ee, hai Lisa, hello, hello. Bwskango walai kha ang, ang walai phuru khai. Da BM manjak kha bwskang khai, da BM tongo. Thansa tongo, da Amrit tongo. Tei sabjani tongo. Tini khai thansa hai hai manjak lang kha. Thansa tongo, bai Sampli tongo. Hwnkhe tei sab tongo. Bai Bindiya ulo phaiwi ko peplo tong nale. Monalisa song tongo tini khe ang walai phuru. Hello, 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 rendi orton phaidi. Ang khar phaikha, olo khe ano phaikha le. Abo rendi phaikha le, ano phai walai tong phaikha le. Any help ni phai tiru. Ang walai tongma jora se hwnkhe ba sai rikha tang bo. Thansa gari chalok di nwng tini Thar gari thansa ni one person si phung ba charge thang kai gino bo. Tini tei phailiya khana sara manaliya bo bai. Tini bo mangso mui ma chaliya. Bini nogo mui thokjakliya bini bwrwi bai. Walai se norok no phan pai phaikha ta. Sidu ang bo hinkha mle ani rang bai ang chai tongya hinwi nai. Nwng mai ma chaya de hinwi sama se. Ani life ani sai sao. Hwnkhe ang bo wngkha tamo ani life le ani life tong khaina phai hinwi ta phai di hinwi sarikha. Ang khe ani salok sinai nogo thangkhe Nisa ma khobor kaham no khobor. Okay sister, good night. Okay, okay, okay. Nini khorang phaidi, hasing khobo mora khorang khwnaya. Ai tam khorang khwnaya tangwi. Kubui de khorang khwnaya. Tangwi khorang khwnaya wngma kwlai sina mobile da nosto wngkha ni. Tamo khorang phailiya hino nini hinso. Bai Jina no tamo tamo hwnkha bole na bai Noresh hinso. Ani ro le screenshot rijak tongo, ang nokno rohorna hinwi tongwi tongo nini bokhorok wngwi. Ang ekdom cholikha mora rokno. Abar side no thwi mwkhang phunuk di hinwi. Boni kok bai ang choli tongma hai. Hi, hinsa hello. Off se khainani ang tabuk. Tukuno se tei kisa tongkhe. Tini le pura salthang da kwchango. Chini yago khe miya watwi wamani mar khe wakha bwla. Ta biyang tamo khorang khwnaliya de kubui kubui de. Khwna morning duty tongo phungo bachai mai mui songna nangnai se lekha. Tabuk le bachai twlang thang sidi, tabuk phaikhe twlang thang sidi. Oi da Ripon, ang nono samani do khwna trung saukha. Tini le tol bo thuldi ansa ang ma tei thuya tongmani. Good night guys. Okay, good night dara, good night, sweet dreams. Nwng bai mang kaham nukdi, bachai nukdi tini nwng bo. Ang teibo tong bwle live o. Abo norok thubai sinai hwnkhe ang bo live off khai rwsinai do. Good night, good night, jotono good night wng sinai ta. Agi le live khai bo 11ta jora si khai. Ei agi 12ta rok khaijak, 12ta rok laijak bwle ang lama 12ta rok lai thangjak ang agi teibo. Tabuk teisa teisa dati off khaio ang. Ang nogo thangkhe BM 100% rwnai 50 ta so. BM gari chalok di imango. Ma ta BM ba tamo imango se muthang chaloknai te baba. Chwng se imango bokhai mukthango se. Tini bai Bindiya imang nukmani kobor sai tongphai bwle. Photo bo nukliya da Ripon nwngkhai. Chwng photo bo phunukha tini. Ang khe chalokya balokha imango gari rok sate. Bai Bindiya miya nugwi tong phi imango gari chalokmani. Chwngno se thansa bai kwnwi. Mano bai singsa. BM ha ha da BM ai gari chalokna thangkha phailiya bo tai. Ani net slow wngya hinkhe ang tini thuya tongkhamu, tini ang salo 5 ghonta thujak teibo da BM gari chalogwi tongo. Ang le khwnai tong bwla hinsa, borok khe khwnaya hinsa thaijwngko. Sidu tang ani da chengra sai tonglaikha hinkhe. Tung gana do ang, please don't mind. Okay, okay, good night dara, good night, sweet dreams. Thujidi, sweet dreams, sweet dreams, imang kaham nukdi. Good. BM Lisa lama twi tongna tongnai rokno. Dara nono bo, nono bo, nono bo, nono bo. Good night. Hor kaham do jotono no ang off khaisinai. Good night, good night. Hor kaham.